Саргыны саҕар саҥа күнүнэн үтүөнү түстүүр, үтүө күнүнэн саҥа үлэ-үөрэх нэдиэлэтэ үүммүтүнэн Саха сирин олохтоохторугар эһиэхэ эҕэрдэ буоллун! Үтүө сырданан күндү көрөөччүлэрбитигэр итии истиҥ эйэҕэс эҕэрдэбитин тиэрдэбит уонна дьэ бу ааспыт өрөбүллэргэ бэркэ диэн сынньанан, күүс-уох хомунан бу үүммүт саҥа күн, саҥа нэдиэлэ эһиэхэ бэт диэн таһаарыылаах уонна олус элбэх үтүө түгэннэрдээх буоларыгар баҕарабыт уонна бу сарсыарда эһигини кытта бииргэ буола кэллибит биһиги ыытааччылар Роман Алексеев уонна Ньургуяна Ботуева. Күндү көрөөччүлэрбит, туруҥ, туойуҥ, сэргэхсийиҥ, кыыллар табыллар буоллаҕына, бу үтүө сарсыарданы биһиги биэриибитин кытта тэҥҥэ көрсүҥ диэн ыҥырдахпыт буоллун. Биллэн турартан бу кэтин хэрийдэххэ, бу ааспыт өрөбүллэргэ үгүс дьонто бу өрөбүл күннэри баттаһа дьиэлэригэр механыхпар түбүгүрбүт буолуохтаахтар. Ким хаар таһыыта түһэриитэ, эттерин бу лаардарга угуута да. Ону тэҥэ оттон бачча үчүгэй сандал сааска, чаҕылхай күннээххэ, сып-сылаас күҥҥэ дьэ сыламныы бу айылҕаны кытары алтыһа бэккэ диэн сынньаммыт, дуоһуйбут буолуохтааххыт. Оннуттан үлэ-үөрэх күнэ саҕаланна, билигин биһигинниин бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт уонна саҥа чааска Сарсыардааҥы күн дьыл туругун бу сарсыарда билсэргитигэр ыҥырабыт, баһаалыста. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин саайтта суруйан ыытарынан бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 12-17 күнүһүн бүгүн 10-13 буолуоҕа. Илин эҥэргэ бүгүн күн сарсыарда 12-19 күнүһүн 7 11 соҕуруу улуустарга сарсыарда 11-12 күнүһүн 9 Бүлүү бөлөх улуустарыгар Сарсыарда бүгүн 19-20 градус тымныы, күнүһүн 11-14 градус тымныы буолуоҕа. Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 16-18, күнүһүн 12-14, арҕаа улуустарга сарсыарда 17-24, күнүһүн 9-13, Халыма Индигир улуустарыгар сарсыарда 26-4, күнүһүн 11-27. Дьааҥыга бүгүн сарсыарда 24-1 дииллэр, күнүһүн 14-19 буолуо диэн сабаҕалыыллар. Хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыарда 17-36, күнүһүн 16-24 градус тымныы буолара күүтүллэр. Дьокуускай куораппытыгар бүгүн сарсыарда 6 чааска көрдөрөрүнэн 13 градус тымныы этэ, салгын баттааҕына 704 миллиметргэ тэҥ, күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕаа диэкиттэн хайысхалынан сөкүндэҕэ 4 күүһүрэр түгэнигэр 9 метр тиийэ түргэнник үрүөҕэ. Күнүһүн бүгүн Дьокуускайга 10-12 градус тымныы буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр сабаҕалаан биһиэхэ быһа сыарда иһитиннэрэллэр. Дьэ, олус бэртээхэй, наһаа үчүгэй, өссө төгүлүтү сырданан күндү көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Онотон туруҥ тойуҥ сэргэхсийиҥ, сарсыардааҥы күн-дьыл тургун кэнниттэн эһиэхэ биһиги сарсыардааҥы хонуннара бэлэмнээтибит, сонун сулуспата кэллиэгэлэрбит бэлэмнээтилэр, онон билигин көрөн истин аһаргытыгар ыҥырабыт баһаалыста. Үтүө сарсыарданан солуну көрөҕүт студияҕа Виктория Федорова үлэлиибин. Спутник В ковид утары быһыыны искэн ыарыылаах дьоҥҥо туруоран саҕалыырга бэлэмнэнэллэр. Бу вакцинаны пациент химияны ыла сылдьар кэмигэр туруорар көҥүллэммэт диэн эттилэр. Итиэннэ эмиэ бу быһыыны улахан аллергиялаах дьоҥҥо туруорар сатамматын туһунан бэлиэтээтилэр. Оттон Спутник В вакцина сааһыттан тутулуга суох дьоҥҥо барытыгар биир тэҥник дьайарын быһаардылар. Бу туһунан Гамалея аатынан киин салайааччыта Александр Гинзбург иһитиннэрдэ. Алтуоннарыттан үһэ саастаах дьоҥҥо бу эмп мөлтөхтүк, бытааннык дьайыа дии санаабыппыт, пациент хас саастааҕа онно оруолу оонньообот эбит диэн бэлиэтээтэ. Специалистар сабаҕалыылларынан бу сыл сэтинньитигэр диэри нэһилиэнньэ уопсай ахсааныттан 70 бырыһыана бука бары ковид утары быһыыны ылыахтара. Оттон Роспотребнадзор салайааччыта Анна Попова оҕолорго маассабайдык быһыыны туруоруу күн бүгүн наадата суоҕун эттэ. Кулун тутар сүрбалта күнүттэн өрүс суолларыгар транспорт уйугун аччатыахтара. Ол курдук биир бастакынан Дьокуускай Аллара Бэстээх хайысханан 30 тоннаттан үөһэ уйуктаах транспорт сырыыта тохтотуллуоҕа. Оттон муус устар бастакы күнүттэн Алдан уонна Бүлүү өрүстэргэ Бүлүү уонна Халыма федеральнай трассанан сырыыга хааччахтааһыннары киллэриэхтэрэ. Бу болдьохтору халлаан туругуттан, муус халыҥыттан көрөн, хамсатан, уларытан биэриэхтэрин сөп. Быйыл Саха сиригэр 4 миллион тоннаҕа тиийэ таас чоҕу хостууру былаанныыллар. Оттон бу салааҕа үлэлиир дьон ахсаана икки төгүл элбиэҕэ. Ол эбэтэр 21 тыһыынча кэриҥэ буолуо диэн этэллэр. Промышленность уонна геология министиэристибэтэ иһитиннэрэринэн 2010 сылтан бэттэх республикаҕа Таас чоҕу хостооһун сыллааҕы көрдөрүүтэ 20 тыһыынча туоннаҕа тэҥнэһэр. Онон быйыл да сыллааҕы көрдөрүү үрдүүрэ саарбаҕа суох диэн бэлиэтээтилэр. Онуоха тустаах биэдэмистибэ 2024 сылга 80 миллион туоннаҕа тахсыахтаахпыт диэн былаанныыр. Россия Национальнай гвардията төрүттэмтэ 5 сылын итиэннэ быраабы бэрээдэктир байыаннайдар 210 сылларын Дьокуускайга бэлиэтээтилэр. Национальнай гвардия састаабыгар күн бүгүн төрөөбүт дойдуга бэриниилээх, хорсун санаалаах дьон олохтоох былааһы уонна бэрээдэги итиэннэ сокуону көрөөччүлэри кытта биир киһи курдук үлэлииллэрин бэлиэтээтилэр. Бу үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ кинилэргэ махтал, эҕэрдэ тыллары эттилэр. Оттон бу федеральнай сокуон быһыытынан Росгвардияҕа бу обществоҕа, государствоҕа куттал суох буолуутун хааччыйыыга кыттааһын буолар. Киһи быраабын, гражданин быраабын көҥүлүн харыстыыр бу аналлаах государственнай военная организация буолар. Бу быһыытынан биһиги үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Уопсайа федеральнай сокуон быһыытынан тоҕус сүрүн соруктар тураллар. Ол курдук общество куттал суох буолуутун уонна общественнай бэрээдэги араҥаччылааһыҥҥа кыттааһын буолар, терроризмы, экстремизмы утары охсууга кыттааһын, территориальнай оборона көмүскээһинигэр кыттааһын, кыраныыссаны харбылааһыҥҥа көмөлөһүү органнарыгар көмөлөһүү буолар. Сарсыардааҥы сонуммут итинник ситиһиилээх күнү көрсүөххэ диэри. Ситиһии табыллыы аартыктара бу саҥа үүммүт күҥҥэ арылынныннар, астырдаттан былааннаабыт, туруоруммут сыалгыт-соруккут хайаатар даҕаны бу бүгүҥҥү олоххо киирэригэр биһиги баҕарабыт. Ыалдьытымсах саха мааны ыалыгар өссө төгүл үтүө сарданан дьэ уһуктаат даҕаны билигин далбар хотуттар, хаһаайкалар дьэ ас бэлэмнии, чэйдээри түбүгүрэ сылдьар буолуохтаахтар үлэлэригэр, хамнастарыгар ким уһуйааннарыгар бараар дии баргытыгар ситиһиилээх таһаарыылаах күнү баҕарабыт уонна бу саҥа күҥҥэ биһиэхэ билигин сулустарбыт тугу түстүүллэрин, сүбэлииллэрин болҕойон көрүөххэ. Хой бэлиэлээхтэр тус олоххор итиэннэ күннээҕи былааҥҥар уларытыы киллэриэххин баҕарар буоллаххына, төрөппүттэриҥ, чугас дьонуҥ сүбэлэрэ күүс-көмө буолуоҕа. Интэриэскин көмүскүү үөрэн. Оҕус бэлиэлээхтэр интэриэһинэй киһилиин билсиһии, соһуччу айаҥҥа турунуу күүтэр. Бу күннэргэ олоҕу атын хараххынан көрөрүҥ наадалаах, айар талааннаах буоллаххына ситиһии күүтэр. Игирэлэр, толкуйдамматах этиини ылыныма, үлэҥ миэстэтин уларытаргар тоҕоостоох бириэмэ. Бу күҥҥэ бэйэҕиттэн ураты кимиэхэ да эрэммэтиҥ ордук. Араак бэлиэлээхтэр, саҥа былааныҥ олоххо киирбэтэҕиттэн хомойума, үп-харчы боппуруоһа баҕарбытыҥ курдук буолбатаҕыттан санаа түһүүтүгэр ылларыма диэн сулустар эйэҕитэллэр. Сотору кэминэн эбии харчы кэлиитин күүт. Хахай бэлиэлээхтэр, уруккаттан сырдык ыра оҥосто илдьэ сылдьыбыт баҕа санааҥ сотору кэминэн олоххо киириэҕэ. Чугас киһиҥ көмөтүттэн, сүбэтиттэн аккаастаныма. Кыс бэлиэлээхтэр, туппутуҥ көмүс кэриэтэ буолар күннэргэ таах сытыма. Сыал-сорук чопчу, араас бытархайдары ааһан иһэн уларытар кыахтааххын. Ыйааһын бэлиэлээхтэр, Сылайбыт санааҕар чугас дьоҥҥор кыыһырыма, элбэх киһи тоҕуоруһар сириттэн тэйиччи сылдьар оҥордук. Күҥҥүн сынньалаҥнык атаар. Скорпион бэлиэлээхтэр, аһыыр аскын үчүгэйдик көрүн, доҕотторгун кытта тыл аахсыма, иллэҥ бириэмэҕин бүтүннүү дьиэ кэргэҥҥэр анаа. Атыы утахтан дьалты туттунарыҥ ирдэнэр. Охчут бэлиэлээхтэр, эйигин тулалыыр дьону кытта бэрт былдьаһыма, чугас киһиҥ сыыһатыттан иҥнимэ, дьиэлээхтэргин кытта үп-харчы боппуруоһуттан сылтаан кыыһырсыаххытын сөп. Чубуку бэлиэлээхтэр, кураанах кэпсэтиилэргэ бириэмэҕин бараама, билбэт дьоҥҥун кытта алтыһаҥҥын элбэх саҥаны итиэннэ интэриэһинэйи билиэххин сөп. Сүргэн бэлиэлээхтэр, үөрүүлээх сонун истэҥҥин сүргэн биллэ көтөҕүллүө, бииргэ үлэлиир дьоҥҥун кытта сыһыаҥҥа элэккэй буол. Балыктар, кистэлэҥ талааҥҥын арыйаргар тоҕоостоох күн, ыарырҕатар боппуруоскар хоруйу ылыаххын сөп. Ис туруккун бөҕөргөт диэн сулустар сүбэлииллэр. Деди курдук сулустарбыт сүбэлэрин эһиги итэҕэйэр буолларгыт, бу сүбэлэртэн тутуһаҥҥыт, бүгүн күҥҥүтүгэр эрэллээхтик хардыылааҥ доҕоттор. Оннук үтүөнү кэрэни бэҕэт тулаҕатыгар саҕа сылдьыҥ уонна дьэ билигин эһиги WhatsApp илдьиттэргитин салгыы ыыта олоруоххутун сөп. Биһиги нүөмэрбит эһиэхэ анаан хатылыыбыт. 14 279 22 62 диэн нүөмэрдэргэ эһиги илдьиттэргитин күүтэбит. Бука диэн оттон ордук бу нэһилиэккит сонунун, кэпсээнин, уонуттан туох эмит ситиһиигитин үллэһиннэххитинэ биһиги тутатына кэпсиэхпит уонна хаалыскалаах буоллаҕына эмиэ табылынааны көрдөрүөхпүт. Аха. Дьонун ыытан иһэриҥ билигин биһиги тэттик сонуннарбытыгар тохтуубут. Дьэрэ дойду үрдүнэн сонун бу түгэннэр буола тураллар, онуоха биһиэхэ анаан сырдатабыт. Ол курдук Непалга быстар дьадаҥы кыракый соҕуруу Киву сэлиэнньэтигэр көмүстээх хайаны булбуттар. Экспертэр бигэргэппиттэринэн хайаҕа 69 бырыһыана сыаналаах металл баар. Бу сураҕы истэн олохтоох дьон ким лаппаахынан, ким илиитинэн көмүс булаары хаспыттар. Маннык быһыылаахтык көмүһү көрдөөччүлэри үрдүкү былаастары тохтоторго күһэйэн полиция ыыппыттар. Онон дьэ бу курдук олохтоох дьон көҥүлэ суох бэйэлэрэ ыллардаан хаспыттарынан барбыттар дии. Онон көрүҥ эрэ бу Непал дьэ бу дьадаҥы дэриэбинэтигэр олохтоохтор бука бары тоҕуоруо түмсүбүттэр. Кырдьыктаахта киһи барыта көмүс булдубут диэтэхтэрин бары тиэтийитлэр ди. Эн де биһи кэрэ чочур мурааҥҥа көмүс булла диэтэхтэрин бары инэ Уох булла ди. Дьэ курдук билигин салгыы өссө биир тэттик хонугмутугар барыхха. Оннук. Онотон бу өрөбүл ахсын бу көрө бэлиэти көрөбүт социальнай тимнэргэ тугумут бэлиэ түгэннэр буолаллар ди дьон барыта ырытар, көрөр, истэр били видеолара, хонуннара тарҕаналлар ди. Маны хоттон бу хаха эрен үрдүнэн WhatsApp-ынан, Instagram-ынан Хунтаар улуһун Элгээйи музейа дьэ дьон болҕомтотун ылла. Манна бу буоллаҕына бастыҥ үөрэнээччи айылҕа музейыгар бу Сахамин Миланович Афанасьев айылҕа харыстабылын министрэ тиийэн көрө сылдьыбытыгар бу экскурсияны кини бэйэтэ ыыппыт көрүөххэйиҥ эрэ. Чыычаах курдук хаҥарбат, дьиҥнээх куолаһа, мин дьиҥнээх куолаһаны Эрээри кини буоллаҕына тыһытын иҥин буллахтан ыраас үүрэн кэлэр уонна ити дьиикэй кыылга аһа эбиһэр кутурган аны ити дьиикэй кыыллар буоллаҕына эп-элбэх харах көрөн туран дьаһанан эргэ дьаалалар ыраас иһитиһирдэригэр Дьэ, молодец паайдя. Дьонон Никитин Никитаҕа биһиги эҕэрдэбитин ыытабыт уоннаттан маладьыас ити курдук кэлэр ыалдьыттары бэйэҥ көрсөҥҥүн ди Оннук кэпсиир уонна ордук оҕолорго үчүгэй интэриэһинэй буола олох били бэйэлэрин саастыылаахтара инник олох хас биир кыыл саҥатын үтүктэ-үтүктэ кэпсиирэ уонна олох үлүһүйэн туран астынан туран кэпсиирин аһа биллэр көстөр дьэ маладьыас Оннук ээ. Онотон түмүктүүр онуммут спорт сонуна бу бэһэ футбол Ювентус итальянскай серия А-ҕа Калери диэн хамаанданы кытта оонньоото. Ол оонньууга Португалия футболиһа аатырбыт Криштиану Роналду үс мээчик киллэрэн хет-трик бээтин аатыгар сурунна. Онуттан бу үс мээчиги киллэрэн кини аатырбыт бу футбол хоруолун Пеле рекордун куоһарда. Пеле 767 мээчиктээх эбит буоллаҕына, Роналду билигин бу 770 мээчик киллэрэн билигин бу футбол историятыгар кини бастакы миэстэҕэ таҕыста уонна кини этэринэн тутатына бу рекорду куоһарбытын Пелеҕэ сурук суруйда инстаграмыгар махтанабын оҕо сылдьан маннык этэргэ ханаан да көрбөт этим Пеле рекордун куоһарыам диэн онон эйиэхэ махтан ону тутатына Пелете эмиэ киниэхэ махтанна маладьыас диэтэ инникитин ситиһилэр диэтэ онон саҥа футболга хоруол баар буолла диэтэхпинэ ыспапы буолуо Роналду 770 мээчиги киллэрдэ. Дьэ, бэт, олус үчүгэй. Инньэ диэн тураммыт, билигин күндү көрөөччүлэрбит сэргэхтик уһуктуҥ, билигин эһиэхэ анаан сарсыардааҥы сэрэккэ. Үтүө сарсыарданан Сахам сирин олохтоохторо бүгүн зарядка ыытыахпыт, атахпыттан аһылыахпыт. Бастатан туран, уһуктан баран биир стакан уу иһэбит, испит органын үлэлэтэр гына, уонна дьарыкпытын хааллыбыт. Атахпытын бииргэ сыһарабыт, уонна илиибитин тааспытыы олоробут, уонна сүббэтэ, максимум сүббэтэ атаҕыт төбөтүгэр таххабыт. Ким төһө кыайарынан хайгыр, дьарыктыыр. Ким эрэ уонна оҥоруон сөп, ким эрэ сүппэтэ. Манна олла икрабыт дьарыктанар. Сөп, онто иккис упражнениебыт была толкутун илиити уурабыт, уонна круговые движения оҥоробут. Биэстэ хаҥас өттүгэр, биэстэ уҥа өттүгэр. Таамаһын бүттүбүт. Онтон илиибитин прямо уурабыт. Уонна вот толкутун таарыйа хатыыбыт. Наклон оҥоробут. Бу боковой тохпутун ууннарабыт. Онно эмиэ биэстиитэ Так, бүттүбүт. Онто диибитин таспыты уурабыт. Кинини хардылыыбыт чуть-чуть. Онно круглые тааспытын эргитэбит. Бистиитэ. Тэ, онтон Толбуттан тутабыт, илиибитинэн уонна түспүтүгэр диэри таһаарабыт. Кыртык фиксациялыыгыт, онтон биир өттүн. Манна сискит прямой буолуохтаах. Түбүт. Манна бүтэһик туох туох оҥорор приседание. Глубокий Онно расслабленно олоробут, онно поясницабытын ууннарабыт. Спокойно. Үчүгдүк тыынабыт, күүрбэппит. Онно бүттүбүт. Бүгүҥҥү зарядкабыт түмүктэннэ. Сарсыарда зарядката оҥорун, күҥҥүт оччоҕо тааһылаахтык ааһыа. Оннук сарсыардаттан киһи этин-хаанын уһугуннарыахтаах, этэргэ оттон ороҥуттан турдун даҕаны, ырайгын ууннун да таххан бардаҕына этэргэ дылы манна хонньо маһадьанди. Аха, онон дьэ сарсыардаайы дьэ курдук хэрээккэлэри эһиги үтүктүҥ уонна сарсыардааҕытын олус диэн үөрэ-көтө сэргэхтик уһуктуҥ диэн эһиэхэ баҕа санаабытын тиэрдэбит. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиэхэ Амтан диэн саҥа рубрикалаахпыт, бэлиэтии көрбүт буолуохтааххыт. Номну оттон сүгүрүйээччилэр да бааллар. Бу рубриканы күүтэр кэтэһэр да дьон баар. Онон билигин бүгүн бэнидиэнньик. Хасыр да киһи бу ыксаабакка, титэйбэккэ, түргэн тарҕан оҕустук туох ханнык минньигэс аһастыан сөбүй биһиэхэ бу бу повардар ди сүбэлэрин эһиэхэ бэлэмниибит. Онон билигин Амтан диэн рубриканы бука баһалыста көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Үтүө сырданнан бүгүн сырники творожные астаан көрдөрүм. Биһиэхэ онно наада творог, сымыыт, сахар, бурдук, специи, туус, перец. Ону таһынан арыы уонна киви. Чэ саҕалыаххайыҥ. Так, творогы маннык билин бартын холбуохпут, однороднай масса оҥоробут. Сымыыт, перец, кыратык, туус, бурдук. Бурдук манна полтора ложка курдук. Сахар. Уонна бартын маннык буккуйабыт. Бу витаминнээх ас, витамин элбэх, особенно бу туохха үчүгэй. Кальций элбэх манна. Туохха. Уонна фосфор элбэх бу творог буолан, уонна туохха диэ искэ гин туолаах чэ. Быарга Арыы куттубут. Маннык туох оҥоробут? Шариктары оҥоробут. Биир упаковкаттан аҕыс устуука таҕыста. Биир ыал аһыыр, сарсыардааҥы аһаа. Арыыбыт сылыйда. Саҕалыыбыт дьэ. 4-5 мүнүүтэ буһар. Аны эргиттибит. Эмиэ 4-5 мүнүүтэ маннык буһуон наада. Уоппут наһаа күүстээх буолуохтаах. Бу курдук түргэн баайтык аспыт буста. Билигин киевиннэн киэргэтиэхпит. Киэргэтэбит. Любой фрукта, варенье, сметана, любой туох бар. Бу курдук дьоҥҥутун минньигэстик күндүлээҥ, минньигэстик аһааҥ. Өссө төгүл хасырданан дьэ курдук эһиги күн хассын иник сырниктар буһарыаххытын сөп. Онтон билигин дьэ биһиги Горнай улууһугар тиийэбит. Быйыл Горнай улууһугар Манчаары оонньууларыгар бэлэмнэнии хайдах бара турарын туһунан биһиэхэ Горнай улууһун муниципальнай тэрилтэ баһылыга Никита Викторович биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ. Үтүө хасырданан. Никита Викторович үтүө сырды буоллун. Дорооболорун. Дети Манчаары ньуулара диэтибит, онуттан Манчаары ньууларын таһынан бу Горный улууһун сонуннарын билсээри, бу илэ бэйэҥ тиийэн кэлэн олоргуттан биһиги үөрэбит. Онуттан чахчы даҕантан бу быйыл аҕыйах ыйына Манчаары ньуулара буолаары турар. Үгүс дьонтон хака дьону күүтэр кэтэһэр. Маныхоттон бэлэмнэнии хайдах бара турарый? 2017 сыллаахха республика Ил Дарханын быһаарыытынан Манчаары оонньуута Горнай улууһугар Бэрдьиэстээххэ ыытыллара быһаарыллыбыта. Ол кэнниттэн бэлэмнэнии былааннаахтык баран иһэр. Республикабыт салалтата сүрдээх тэтимнээхтик бу былааны олоххо киллэриигэ улуус дьаһалтатын кытта тэҥҥэ үллэһэ сылдьабыт биһиги. Улууспут олохтоохторо бу тэрээһиҥҥэ активнайдык кытталлар. Туох баар үлэҕэ-хамнаска, субботниктарга көхтөөхтүк үлэлии-хамныы сылдьаллар диэммин бэлиэтиэхпин баҕарабын. Сүрүн спортивнай объектар тутуулара ыытылла турар. Стадион, тир, спортивный зал, ипподром. Бу аҕыйах хонуктааҕыта биһиги спортивный залы арыйан, официальнайдык арыйан үөрүүбүт үгүс. Салгыы бу Бэрдиэстээх иһигэр суол-иис өттүгэр, инженернэй инфраструктура өттүгэр үлэ-хамнас тэтимнээхтик бара турар. Ол таһынан газ ситимин тардыытыгар, социальнай объектар тутууларыгар үлэ тохтообокко баран иһэр диэммин бэлиэтиибит. Оттон биллэн турар, Манчаары оонньуута диэн саха национальнай көрүҥнэрин, спорт көрүҥнэрин күрэхтэһиитэ буолар. Онон биһиги биллэн турар бэйэбит хамаандабытын эччиллиитигэр үрдээх улахан үлэни ыыта сылдьабыт. Уоннаттан кыайыахпыт диэммит эрэлбит улахан. Оттон улуус тоҕуһун сылын бэлиэтии сылдьаҕыт. Бүгүн, хассын, дьэ олох улахан тэрээһин, үлэ-хамнас бөҕөтө ыытылла турар буолуохтаах. Хайдах быһыылаахтык ыыта сылдьаҕыт? 1931 сыллаахха бэс ыйын 25 күнүгэр Арҕаа Хаҥалас уонна Нам кытыы нэһилиэктэриттэн бу Горнай улууһа тэриллэрин туһунан анал дьаһал тахсыбыта. Ол кэнниттэн 90 сыл номнуо ааспыт. Бу быйылгы сылга биһиги улууспут тэриллибитэ 90 сылын бэлиэтиибит. Ити чэрчитинэн бүгүн уонна харсын кулун тутар 15-16 күннэригэр Дьоллоох Дьокуускай куоракка Горнай улууһун күннэрин ыытабыт. Сүрүн оттон тэрээһиннэрбиттэн министерстволары кытта, ведомстволары кытта уонна улууспуттан төрүттээх биир дойдулаахтарбытын кытта көрсүһүүлэри тэрийэбит. Биллэн турар, киэн туттар биир дойдулаахтарбыт Семен Сафрон Петрович Даниловтар, Сава Тарасов курдук киэн туттар дьоннорбут мемориальнай доскаларыгар сүгүрүйүөхтээхпит. Уоннаттан бу биир улахан тэрээһиммит бүгүн Гагарин аатынан культура киинигэр киэһэ улахан оттон концерт уонна көрсүһүү түмсүү көрсүһүү буолуохтаах. Ол туһунан биһиэхэ видеолаахпыт. Биир дойдулаахтарбын Дьокуускай куорат олохтоохторун кэлэн кыттаргытыгар ыҥырабын. Билин кылгас видеоны көрдөрөн аһаққайын бу бүгүҥҥү буолар тэрээһин туһунан. Горнай Олимпийскай спортсменнары иитэр, республика спорт сайдыытыгар дьоһун кылаатын киллэрсэр, биһик киэн туттар төрөөбүт дойдубут. Горнайга Манчаары сүлбэ биирис оонньууларыгар кэлиҥ, ыалдьыттааҥ, кыттыыны ылыҥ диэн ыҥырабыт. Ким кыахтаах, ким Ким бэлэмнээх, ол аата ааттаннын, кыайыы өрөгөйдөннүн. Спорт сахалыы национальнай көрүҥнэрин сайыннаран, чөл олоххо тардыһан, түөрт Ити сылга курдук биһиги бу Манчаары ньууларын посолларын туһунан видеоны көрөн аастыбыт дии. Дьонон биллэн турар ааттаах спортсменнаргыт эмиэ бу хамсааһыҥҥа, бу тэрээһиннэргэ бэлэмнэниигэ эмиэ күүс-көмө буола сылдьар буолуохтаахтар. Оннук бөҕө бу көрөн ааспыккытын курдук биһиги Манчаары оонньуутун оргкомитетын быһаарыытынан посоллары бигэргэппиппит. Бу биһиги киэн туттар спортсменнарбыт быраттыы Контоевтар, Осип Михайлов Олимпиадаҕа кыттыбыт Кристина Тимофеева Устинова Вот онон бу маннык уонна биллэн турар мас тардыһыыга чемпион таас бухатыыр Дьулус Ноговицын. Вот онон буллаҕына бу кинилэр өрөгөйдөрүнэн, кинилэр холобурдарынан Хаха сирин ыччаттара бу Манчаарыга көҕүлэнэн ситиһиилээхтик кыттыахтара диэммит эрэнэбит. Дьоннук бу кубардаҕын күүтэбит, кэтэһэбит. Уонна өссө төгүл билигин биһиги бу бүгүн буолар тэрээһин туһунан тэттик видеоны, кылгас видеоны көрөн ааргытын гынабыт. Юрий Гагарин аатынан культура киинигэр кулун тутар 15 күнүгэр Горнай улууһуттан төрүттээх талба талааннаахтар, айар куттаах ыччаттар кыттыылаах Горнай өрөгөйө Манчаары оонньуута улахан акция-концерка ыҥырабыт. Бу күн биир дойдулаахтаргын кытта көрүс, сахан дьонун кытта сэһэргэс. Дьэ ити бүгүн Юрий Гагарин аатынан култуура уонна аныгы искусство киинигэр, киэҥ уораҕайыгар Горнай улууһун дьоно-сэргэтэ бүгүн түмсэргитигэр ыҥырабыт. Күндү Горнай улууһун төрүттээх биир дойдулаахтарбыт, Дьокуускай куорат олохтоохторо, Горнай улууһун Манчаары оонньуутун сэҥээрэр саха дьоно эһигини барыгытын бүгүн Гагарин киинигэр киэһэ сэттэ чаастан кэлэн биһиги тэрээһиммитигэр кыттыыны ыларгытыгар ыҥырабыт. Дьолус үчүгэй. Махтанабыт Никита Викторович бүгүн хасыйдаттан бу Горный улууһуттан айаннаан кэлэҥҥин биһи биэрэбитигэр кыттыын ылбыккар биллэн турар үгүс элбэх үлэ күүтэр бу Манчаары ньууларын көрсө онон былааннаабыккыт бу санаабыккыт курдук барыта табылыннын олоххо киирдин диэн биһиги баҕарабыт оннуттан табылыннаҕына бу илэ бэйэбит тиийэммит көрүөхпүт диэн күүтэбит. Махтал Түгэнинэн туһанан мин Саха сирин олохтоохторугар от ыйын сэттэ күнүгэр, от ыйын сэттэ күнүгэр саҕаланар Манчаары оонньуутугар Горнай улууһугар Бэрдьиэстээххэ кэлин сылдьын ыалдьыттаан диэн мин ыҥырарбын көҥүллээн. Олус үчүгэй. Сөп, дьэ, күндү көрөөччүлэрбит, оттон бүгүн бэнидиэнньик диэтибит, ол эбэтэр дьэ бүгүн киэһэ 9 чаастан НВК кубогын иһин киирсии, күрэхтэһии салгыы үлэтин ыытар. Онон дьэ күрэхтэһии иккис түмүктүүр түһүмэҕэр Уус Алдан Баатаҕай нэһилиэгин хамаандата таҕыста. Санатан эттэххэ, бастакы түмүктүүр түһүмэх кыайыылааҕынан Нам иккис хомустааҕын хамаандата ааттаммыта. Кыайыылааҕы быһаарар түһүмэххэ аны икки хамаанда киирэрэ хаалла. Оннук дьонон икки финалиһы биһиги билэн турабыт. Нам иккис хомустааҕы уонна бу ааспыт нэдиэлэ түмүгүнэн Уус Алдан Баатаҕай нэһилиэгэ финалга таҕыста. Оттон бу нэдиэлэҕэ кимнээх кыттыахтара диэн эһиги интириэһиргиир буолуохтааххыт. Бүгүн киэһэ 9 чаастан Орто Халыматтан, Хаҥаластан, Кэбээйиттэн, Амматтан кыттааччылар баар буолуохтара диэн тэрийэр хамыыһыйа биһиэхэ иһитиннэрэр. Онон бука бары бүгүн киэһэ 9 чаас кэмиэ телевидениени холбооҥҥут НВК кубогын сэргээн көрөөрүҥ диэн ыҥырдахпыт буоллун. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин биһиэхэ биэриибитигэр кылгас тохтобул, реклама баһаалыста. Сөрүүн салгын илгийэн, сүргэҕитин көтөхтүн, сэргэхситтин, чэбдигиртин, турукутун тупсардын, өссө төгүл эһиэхэ үтүө хасыарданан аҕырды буолун доҕоттор. Хасыардаттан дьэ сибиэһэй салгыҥҥа сылдьар, һэрээккэлээбит, хаалыктаан хаамыынан хаампыт дьоҥҥо-сэргэҕэ уонна оттон биһиги биһигини көрө олорор көрөөччүлэрбитигэр дьэ сэрээккэлээн уонна салгыы биһиги бу бииртэн биир саҥа сонун сюжеттары эһиги көрүҥ, биһигинниин бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Биллэн турар, бу биһигин бүгүн бэлэмнээбит биэриибитигэр өрөспүүбүлүкэбит араас улуустарыттан талба талааннаах дьон-сэргэ үлэтин, талааннарын сырдатыахпыт. Ааттаах диэн үчүгэй ыалдьыттар кэлиннэр биһиэхэ кэпсиэхтэрэ, сэһэргиэхтэрэ. Ол курдук билигин бэрт турунан биһиги тыа хаһаайыстыбатын тула кэпсэтиини саҕалыахпыт. Биһиэхэ эмиэ бу тиэмэҕэ ыалдьыттаахпыт уонна кэлэр бу үүнэр чааска Сулустар диэн бу саха эстрадатын тыйаатырын ыытар күрэҕин туһунан эмиэ кэпсэтиэхпит. Дьэ олус үчүгэй. Онон биһигинниин салгыы бииргэ буолуҥ. Билигин WhatsApp илдьиттэргэ тохтуубут. Бүлүү улууһун Үгүлээт нэһилиэгиттэн төрүттээх, билигин сааһыран кыргыттарын көрүүтүгэр сылдьар, Хатаска орто кыыһыгар олорор эдьиийбин Анна Игнатьевнаны бүгүн кулун тутар 15 күнүгэр 100 сааһын туолбутунан долгуйан туран итии-истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит дииллэр. Уонна кинини кытта аха бу бииргэ төрөөбүт быраата олорор диир ити курдук илдьиттэргитин салгыы ыытыҥ. Өссө биир Аннаҕа эҕэрдэ көтөн тиийэр буһа сырда дорооболоруҥ бүгүн Майаҕа олорор балтыбын Анна Семеновна Никанорованы төрөөбүт күҥҥүнэн истиҥник эҕэрдэлиибин. Күндү киһим чэгиэн чэбдик ситиһиилээх кыахтаах, дьоллоох буол, эйигин таптыыбыт, ыга куһабыт, сыллыыбыт диэн мичээр смайликтарын туран эйиэхэ бүгүн ыыталлар. Таптыыр уолбун Егоров Алешаны бүгүҥҥү сааскы сайаҕас күн үүммүтүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Мин эйигин олус күүскэ таптыыбын диэн эҕэрдэни кытта таптыыр кыыһыҥ Даяна илдьитин бу сааскы сайаҕас сарсыарда биһиги ханаалбыт нөҥүө ыытар. Биллэн турар, бу саҥа үүммүт күҥҥэ күн сирин көрбүт оҕо, сиэн, ийэ, аҕа, эбээ, эһээ үгүс буолуохтаах. Онон бу кыбарыгытын биһиги биһирэмнээн туран, эһигини ааттыыбыт, убаастабылы кытта илиибитин уунабыт, эһигини эҕэрдэлиибит. Билигин эһиэхэ анаан Эһиэхэ анаан билигин сарсыардааҥы сонуннар. Үтүө сарсыарданан сонуну көрөҕүт студияҕа Виктория Федорова үлэлиибин. Евгений Комаровскай ковид кэннэ ааһан тахсан биэрбэт сөтөл туһунан санаатын эттэ. Ол курдук, эмчит этэринэн түбэһиэх эми-тому иһиэхтээҕэр, үгүстүк сибиэһэй салгыҥҥа сылдьар, иҥэмтэлээхтик аһылыктанар, үөрэ-көтө сылдьар ордук туһалаах диэн сүбэлээтэ. Итиэннэ ыарыыттан куттана-чаҕыйа сылдьыбакка, хааччахтааһын миэрэлэрин күннээҕи олох быраабылатын курдук ылынар наадатын эттэ. Атын сонуннарга. Желанный берег театральный фестиваль лауреаттарын аатын кулун тутар сүрбэһэтти күнүгэр билиэхпит. Тэрээһини республика культураҕа министиэристибэтэ тыйаатыр союһун кытта иилээн саҕалаан ыытар. Манна уопсайа Саха сирин аҕыс улахан тыйаатырдара кытталлар. Ый устата дьүүллүүр сүбэ сүрбэччэ кэриҥэ араас спектаклы сыаналаата. Бэрэссэдээтэлинэн Государственнай филармония дириэктэрэ Туяра Пестрякова анаммыта. Уопсайа 15 премия баар буолуо, мантан үһэ анал аат. Финал кулун тутар сүрбэ сэттэ күнүгэр Саха тыйаатырыгар буолуоҕа. Быйыл нуучча дуобатыгар чемпионат пандемияттан сылтаан саҥа быраабыланан ыытыллар. Саахымат уонна дуобат киинигэр бу күннэргэ Саха сирин бастыҥ спортсменнара күөн көрсөллөр. Кинилэр ортолоругар дойду да, республика да чемпионнара бааллар. Саҥа быраабыланан эр дьоҥҥо да, дьахталларга да классическай программа кылгатыллан биэрдэ. Күрэхтэһии кылаабынай судьуйата этэринэн, саахымат уонна дуобат биһиги региоммутугар үрдүк көрдөрүүлээх спорт интеллектуальнай көрүҥнэрэ буолаллар. Онтон бу билигин итинник толкуйдааһын бар. Бу оҕо үксэ компьютерга барда диэн. Ол гынан баран үгүс элбэх оҕо даҕаны, нэһилиэнньэ даҕаны бу бэйэлэрэ утары реально толкуйдуур толкуйдара киһи толкуйдуур толкуйа тобуллара мыдан олоххо көмөлөһө дии саныыбын уонна бу дуобат сайдыытынан биһиги онтон бу Россия Россия таһыгар даҕаны таҕыстахпытына Россия хайа баҕарар регионугар тиийдэхпитинэ бу дуобат оонньуутун бастакынан хахалар оонньуулара диэн аан дойдуга ааттыыллар. Саха сирин эдэр туристара туртастарга эбии аһылык уурдулар. Оскуола үөрэнээччилэрэ Амматааҕы государственнай алҕа харыстабылын инспиэктэрдэрин кытта көрүстүлэр, үлэлэрин билистилэр итиэннэ лекция иһиттилэр. Экологическай уруок документальнай киинэнэн түмүктэннэ. Бу кэннэ оҕолор, преподавателлэр уонна инспиэктэрдэр хайыһарынан чыычаахтарга ас уурдулар, ойуурга араас кыыл көтөр суолун-ииһин үөрэттилэр. Сарсыардааҥы сонуммут итинник ситиһиилээх күнү эфиргэ көрсүөххэ диэри. Дьолус үчүгэй сарсыардаттан киһи сонуну истэ билэ сылдьара туохтаах даҕаны үчүгэй буоллаҕа дии. Оннук буолла дии. Оттон дьэ күндү көрөөччүлэрбит сөбүлээн сэргээн эһиги көрөр сэһэн сирэ биэриигит уочараттаах таһаарыытыгар үйэлэри уҥуордаан кэлбит өбүгэлэрбит доҕуһуоллуур тэриллэрин оччоттон баччааҥҥа диэри дорҕоон уустарбыт айар куттаах дьоммут чинчийээччилэр олохторун бэйэлэрин анаан дьарык оҥостон түстээбиттэрэ олус диэн махталлаах дьыала буолар. 1970 сыллардаахтан Горнай улууһун Бэрдьигэстээҕэр Мария уонна Василий Маханчевскайдар саха музыкальнай инструменнарын оҥорууну саҕалаан, сахалыы тыыннаах доҕуһуол бүтүн Союз үрдүнэн дуорайбыта. Бүгүн Сэһэн сирэ биэриигэ киэһэ 10 чаастан саха култууратын үтүөлээх үлэһиттэрэ, норуот маастардара Василий уонна Мария Маханчевскайдар тустарынан көрөргүтүгэр ыҥырабыт, бу туһунан кэлэр анонс сюжеты көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Бэйэлэрэ буллаана музыкальнай художественнай бүтэрбиттэр Дьокуускайга. Уруһуйдьуттар эбит. Уруһуйдьуттар этэ. Онно Горнайга ананан тиийбиттэр. Онно ананан тиийэн аҕам оскуолаҕа труд уонна черчение учуутала этэ. Онтон ийэбин буллаана театрга худуоһунньугунан ылбыттара. Дьэ онтон хааланар кинилэр үлэлэрэ-хамнастара биһи улаатан иһэн иһэрбит, кинилэр үлэлэригэр сыстаҕас буоларбыт онтон биллэн тахсар буолла дии. Бу кинигэ таһаарбыппыт. 2016 сыллаахха. Аны буланы бу Хемен Данилов бэйэтин бу уруһуйдаабыта. Улахан баҕайы этэ мантыката. Бу мантыката өссө умайбакка Мытаах музейыгар баар. Онно бу Таатта үрэҕин наһаа сөбүлүүллэр этэ. Онно бу айылҕаларыгар сайын аайы тахсаннар уруһуйдууллар этэ. Ити курдук эһиги бүгүн киэһэ 10 чаастан сэһэн сири биэриини холбооҥҥут, көрөҥҥүт, сэргээн көрөөрүҥ диэн ыҥырабыт. Аха. Оттон күндү көрөөччүлэрбит ордук тыа дьоно билигин олох үлэ үөһүгэр үгэнигэр сылдьар буолуохтаахтар. Онуоха дьэ билигин эһиэхэ бу баһаанай хаһаайыстыбалаах дьоҥҥо, үүт туттарар дьоҥҥо болҕойон истиҥ, көрүҥ. Ол курдук Саха Республикатын ветеринарнай чинчийэр лабораториятын директора Светлана Алексеева билигин ветеринарнай чинчийэр лаборатория үүтү хайдах тутталларын уонна чинчийээччилэр бу сырдатарын билигин салгыы көрүҥ уонна истиҥ. Чэ бу билигин киирбит үүтү аан бастаан органолептическай показателлэрин көрөбүт. Сөп бу органолептикаҕа специальный үөрэхтээх кыргыттар олороллор, сертификат ылаллар. Бу манна үүт амтанын, сытын, дьүһүнүн, хлопьялаах ту маннык оломтубатын көрөллөр. Бастакы туга ол органолептическай диэн оннук киирсэр. Амсайан. Амсайан иннээн барытын көрөллөр. Ону сороҕор буллаҕына ити Онтон үүт араас хос амтаннаах иһин буолуон сөп буллаайы. Аһыйбыт да буолуон сөп, туох да буолуон сөп. Ону бар аан бастакы ассыаҥкатын манна үүт киэнин үс киһи оҥоруохтаах. Бары бэйэ-бэйэлэрин көрсүбэккэлэр эрэ маннык бэйэлэрин кабинкаларыгар Оччоҕо бу үлэһиттэр олус диэн элбэх үүт иһэллэр буолай диэбит араас амтаннаах. Оттон иһин биир органическай диэҥҥэ маннык туох дегустация диэн куруук баар. Бу үүт булан органолептикатын кэнниттэн физико-химическэй састаабыгар анализ оҥоһуллар. Манна биһи буллаҕына үүт жирнаһын, плотнаһын, белогун, суоматын, соматическай клеткатын, девочки киириҥ, ону көрдөрүн онно оҥоробут сөп. Ол онно бу манна биһиэхэ бу Экомил Тотал диэн ультразвуковой аппарат турар. Бу аҕыс показатели барытын оҥорон таһаарар үүтү. Үүт хайаан даҕаны били тугун порт сибиэһэй ду сибиэһэй суох ду диэн көрөргө кислотность бу хаамай главный показателлара үүт туттарааччылар бары билэллэр. Үүт аһайбыт буллаана бу показатели үрдүк буолар. Ити төһө даҕаны аппаратынан көрдөрбүт классическай методынан бу кислотный методынан эмиэ көрөбүт. Ол аата сернай кислотанан уонна изомиловай спирдинэн туохтааннар реакция оҥороннор центрофугалааннар бу курдук үүт жирнаһын баһаараллар. Үүт жирнаһа диэн били үүт туттарааччылар төһөнөн элбэх базовай жиртэн үрдүк буоллаҕына үүттэрэ индексацияланар холобура кинилэр үүтэ жирнаһа үрдүк биэс холобура түөрт бырыһыаннаах буоллаҕына индексациялааннар 10 киилэ литрэ үүтү туттарбыт буолан индексацияланан үүтэ размера элбээн тахсар, количествота элбээн тахсар. Бу үүтү холобура куттубут. Билигин холбар бу. Бу бэйэтэ автоматически один десяти разведение оҥорон таһаарар. Бу КМАПАМ диэн показателин оҥорорго төһө төһөнөн точнай разведение оҥоһуллар даҕаны оччонон үчүгэй. Один десяти разведение оҥордулар. Бу аппарат бэйэтэ тохтоото бу мааҕын 15 тух был бүттэ ити звонок биэрдэ. Ыллыбыт. Манна уже бу үүккэр гомогенизация наана того. Манна бу Саргылана Степановнаҕа бу дальше үүтү анализата биэрдибите. Үүтү тяжелый металлга көрөбүт. Бу атомнай атомник диэн биһи боростуойдук ааттыыбыт. Атомно абсорбционный спектрометр диэн бу Шимадзу фирма, японскай фирма аппарата. Бу бу күннэргэ кыргыттар Барнаулга баран үөрэнэн кэллилэр. Үүт манна ртуть, свинец, кадмий уонна медь этэ да? Баарын билэр. Аха, медь. Вот анализтан таһаарар бу туох аппарат. Маннык диэн этиэххэ холобура бу ынахтан ыанар үүт билэтэргэ холобура билигин сухой үүттэр элбэхтэр быда биллэн турар дии. Ол онтооҕор буллаҕына били биһи натуральный дии диэһэбит үчүгэй дии ону куһаҕан эмиэ буолун сөп буллаҕа ол иһин бэрэбиэркэлэммити иһэр ордук. Оннук били ол иһин үүт туттарааччылар бары хайаан даҕаны үүттэрин анализтатыахтаахтар. Били дьону атырабыы гыммат гына дьон доруобуйатыгар оҕустарбаттарын курдук үүт туттарааччы бэйэтэ сознательно бэйэтэ хайаан да анализ барыахтаах. Холобура билигин ырыынактарга турар үүт бэрэбиэркэлэммит дуо, анализ барбыт дуо эбэтэр? Ырыынакка эмиэ лабораториялаахпыт, биһи филиалбыт үлэлиир. Ырыынакка атыланар эмиэ барыта через маннык ветеринарнай экспертизаны барбыт. Ити уулуссаҕа тураллартан куттаныахпын сөп, онтон ырыынак иһигэр барда уже хонтуруолу барбыт продукция атыланар. Ырыынак маҕаһыын иһигэр хонтуруолу барбыттар бары. Дьэ ити курдук үүтү туттарарга туох хайдах наадатын туһунан биһиги иһиттибит, сэргээтибит. Салгыы дьэ тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыы туһунан кэпсэтэбит. Сеп ол курдук биһиэхэ Туймаада агрохолдинг научнай арыаллааһыҥҥа салайааччыта, тыа хаһаайыстыбатын билимин хандьыдаата Михаил Миронов бу сарда биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ. Бүгүн биһиги бу агрохолдинг Туймаада конференциятын туһунан кэпсэтиэхпит. Михаил үтүө сырда. Үтүө сырдана. Чэҥгирибит бүгүн олдьиттиргэр мактанабыт. Дьугуннатан бу бүгүҥҥэттэн сылын ахсын ыытыллар конференцияҕа үлэтин саҕалаата 9 чаастан номнуоттан ыытыллан эрэр. Бастакы ыйытык маннык дьэ бу быйылгы бэлэмнээбит конференцияҕыт хайдах быһыылаахтык барыаҕай, тугу бэлэмнээтигитий, ол туһунан кэпсээн хаҕалаатаргын. Онтон биһиги конференциябыт ежегодный день, то есть биһиги уже ааспыт сылга ча арый скромно ааспыт буолаҕынан бүгүҥҥэттэн уже арый маннык ну киэҥ хабааннаахтык. Да, киэҥ киэҥ хаһыынна уонна биһиги именно проблемаларбытын именно ырдыахтаахпыт. Ол курдук бүгүн уже эксперттарбыт почти бары кэлэн тураллар. Эп онно бүгүн ол именно осеменениеҕа мастер кини осеменяйдан көрдөрү прям ынаҕы туха хибиннэҕэ мастер кэлэн бонитировкалаан көрдөрү хибиннэни ол курдук уонна бу сухой үүтү производи гынар заводтан эксперт кэлэн биһиэхэ бу сухой үүтү хайдах хэпке туттуохпутун хэбин прямо маннык мастер-класс көрдөрүөхтээх. То есть ол песцоводствоҕа кэллилэр, технологияҕа, свиноводствоҕа, КРС-ка бартыгар кэллилэр. Онно бастакы күммүт мастер-класс, иккис күммүт хассын арктическай ГАТУ площадкатыгар биһиги улахан конференция ыытыахтаахпыт. Ол онно уже биһиги бары эксперттарбыт уже докладынан выступайдыахтаахтар, онно вопрос-ответы булуохтаах. Манна кимнээх отделлары, кимнээх көрөллөрүй, кэтииллэри, кимнээх үөрэнэллэри, билии ылаллары, оҕолор студеннар дэбитэр араас саастаах дьон. Бизнес-тайн дьоннор буолуо дии, тыа хаһаайыстыбалаах дьон. Отон бастатан туран биһиги бэйэбит үлэһиттэрбит биһи агрохолдингмыт это уонтан тахха тэрилтэ основной Нерюнгрийская фабрика, Хатасский семенной комплекс уоннааҕылар хеп. Основном биһиги специалистарбыт буолаллар. Зоотехниктар, ветеринардар, агрономнар уонна директордарбыт хеп уонна иккиһинэн биһиги партнердарбыттын ыҥырдыбыт. Ол Якутская птицефабрика, Татыйына ин курдук тэрилтэлэри ыҥырдыбыт. Уонна, конечно, Арктический государственный агротехнологический университет эдэр специалисттэрэ там студенттар обязательно баар буолуохтара. То есть оннук. Отон туох диэн конференция сыала соруга ити докладтарын этэллэр, мастер-класстары көрдөрөллөр уонна саҥа технологиялары баһылааһын диэн эмиэ биир бастакынан турара буолуо дьэ. Онтон оннук биһиги агрохолдинг именно основной сыалбыт биһиги маннык опережающай технологияҕа инвестициялыыбыт сөп. Ол курдук. Конкурентоспособный продукт оҥорорго биһиги современный технология киллэриэхпитин наада. Ол курдук высокопродуктивнай сүөһү аҕыллыбыт, Даша онно хайыннарыахтаахпыт, доильнай заллары киллэрдибит, ону эмиэ Даша хайыннарыахтаахпыт. Онно онно барытыгар биһиэхэ уже дьоммут өйбүт санаата бэлэм буолуон наада. Ол иһин биһи конференциябыт уопсайынан, ну, Россия үрдүнэн игин обмен опытан сылдьабыт, уопсайынан кэпсэтэбит уонна ол сыала-соруга барыта бу хаҥа технологиянан баһыйар. Чтобы производить конкурентоспособную продукцию. Дьэ, аныгы технология диэбит, маныаха оттон бу Михаил бэйэн эдэр киһи буолаҕын, маныаха бу тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыыга бу аныгы технологиялары туһанан көрүүгэ холобура эн туох көрүүлээххиний уонна туох былааннааххыный? Онтон биир сүрүн туохпут идеябыт, сүрүн задачабыт это сүөһү высокопродуктивнай потенциаллаах буолуохтаах диэн биһиги идейный вдохновительбыт идеябыт кимтэн Готовцев Михаил Николаевичтан тух труд геройун тан кэлэр. Кини аан дойдуга уже дакаастаан турар бу саха сиригэр Голштин порода эффективно туттуохха хэптиэн. Ол иһин биһиги именно кини опытынан вдохновляйся гынаммыт биһиги задача турурду, что биһиги сүөһүбүтүн ну улахан аҥарын голштинизацияҕа ыытыахпытын наада. Ну Голштин диэн самый высокопродуктивная порода аан дойдуга хэп. Уонна иккиһинэн, конечно, биһиги интенсивнай технология сүөһү аһын аһын астааһыныгар, ну, производствотыгар оҥоробут. Ол курдук бүгүн бүгүн тух немец кэлиэхтээх агроном именно ол кормопроизводство сила сенаж от производствотын сайыннарарга диэн. Ону көр туох бу олохтоох дьон дии тыа хаһаайыстыбалаах дьон бу нэһилиэнньэттэн тыаттан иин кэлэннэр төһө кытталлар итиннэ? Оттон биһиги основной үлэһиттэрбит кинилэр тыа дьоно. Уонна партнердарбыт эмиэ тыа дьоно. Уонна, соответственно, тухтар студенттарбын иин ыҥырбытым, которые тыа иһигэр олороллор. То есть основной масса, конечно, тыа дьоно буолар. Тыа специалисттэрэ реально ол тыа хаастатыр үлэлии сылдьар тыа иһигэр олорор дьоннор буолаллар основной масса. Сөп, биһиги спикердэр хаарыскаларын баһаалыста биэри хайыҥара кимнээх кыттыны ылыахтарай, балар ататлырым боллар. Ага, Митюкова Наталья Викторовна, ити сухой үүт оҥорор молочный завод директора Константин Максимович Степанов Саха сиригэр именно здоровое питание идейный вдохновителя Камлацкий Григорий Васильевич бу аан дойдуга биллэр специалист очень биир молодой бу онно били немецпыт доктор агрономии ими аан дойдуга биллэр киһи кини биһиэхэ оттон бу аҕыйах чаас анараа түөр кэллэ биһиги оттон биһиэхэ онно эксперттарбыт уопсайа 15 киһи Ол онтон түөрт киһи саха сириттэн төрүттээхтэр уоннааҕылар туох ол чэ Новосибирск, Москва уонна ну икки киһи Германияттан бааллар. Уонна Вот эти Германияттан кэлэ дьылдьыттарбыт манна инникитин кэлэ дьыттарын хаҕардык үктэнэллэр даҕа эригэр. Бастакытын. В основном кэлиилэр бары бастакыларын кэлэллэр, ну биһи кинилэргэ бара сылдьыппыт. Ити Вилли Древс тэрилтэтигэр Эконива аан дойдуга хаамыы улахан молочный тэрилтэҕэ 200 тыһыынча ыанар ынахтаах тэрилтэҕэ биһиги кинилэргэ Новосибирскайга баран ну опытатыспыт көрбүппүт онно интэриэһинэй конечно идея бөҕөтө көрбүппүт. Вот эти Германияда кэлэ дьылдьыттарбыт бу конференция кытталар биллэн турар тыл этиэхтэрэ ҕардылыахтара уоннаттан 200 тыһыынча ыанар ынахтаах фирмалаах диэтин диэт. Маныаха кини биир эмит фирмаҕа ыалдьыттыы дуо хаха иһигэр? Онтон биһиэхэ былааҥҥа бар. Бүгүн Нөмүгүгэ барыахтаахпыт, агрофирмаҕа, Мархаҕа барыахтаахпыт уонна эссе өйүүн туохха конзовод бөртө барыахтаахпыт ити Хаҥаласка. Биир биһиги хайдыылаах тэрилтэлэрбит диэн курдук хэп ол иһин оннук. Бүгүҥҥү күҥҥэ туох былааннанарый холобура? Бүгүҥҥү тэрээһинтэн. Онтон бүгүн Ити Вилли уонна биир Москваттан эми Евгений Прохоров диэн специалистэрбит кинилэр Нөмүгүгэ баран площадкаҕа именно агрономияҕа мастер-класс көрдөрүөхтээхтэр. Ол курдук бу силаһы маннык органолептический хайдах оценкалыахха хэбиэтин бат дии бу оту хайдах оценкалыахха хэби уонна уопсайынан бу агрономияны хайдах сайыннарыахха хайдах былаанныха наадатын Ону на месте көрдөрүөхтээхтэр. Зумунан, ютубунан ин утары маннык уста тураҕыт көрдөрөҕүт ту Оттон ким биһиги тэрээһиммитин эһиги коллегаҕыт, конечно, Хабаров Прокопий барытын ырдатыхтах. Онон биһиги атак прям Прямой трансляция диэҥҥэ пока ону как бы Сөп, махтанабыт. Михаил, бүгүн кэлэн кэпсээбит кырдаппыккар, биллэн турар бу былааннаабыт конференцияҕа түрдүк таһымнаахтык аастын, элбэх дьон кыттыыны ылан билиини ыллын диэн баҕара хаалабыт. Махтал. Махтанабыт. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит бүгүн дойду үрдүнэн эскалатор күнүн бэлиэтииллэр эбит. Бэлиэтиибит онуоха дьэ бу эскалатор диэн тэрил туох хайдах кини историялааҕын, хантан кэлбитин туһунан билигин кэлэр сюжекка көрүөххэ. Барыбыт олохпут быдан чэпчиирин туһугар урут-уруккаттан өркөн өйдөөхтөрбүт, бастыҥ сатабыллаахтарбыт араас тэриллэри айан-айан кэлбиттэрэ. Олортон билиҥҥи кэмҥэ саамай туттуллар тэриллэртэн биирдэстэринэн эскалатор буолар. Ханна да көр, аэропорт, атыы-эргиэн кииннэрэ, метро, урбаан сирдэрэ барыларыгар эскалатор баар. Онтон бу барыта хаһыс сылтан саҕаламмытай? Бастакы манныкка майгынныыр механизмы Америка айааччыта Натан Эймс 1859 сыл кулун тутар тохсус күнүгэр оҥорон патеннаабыт. Ол гынан баран айбыт механизмын ол саҕана ким да туттубатах эбит. Онтон 1892 сыл кулун тутар 15 күнүгэр Америка айааччыта Джесс Рено үөһээ таһаарар тэрил диэн ааттаан Натан Эймс айбыт тэрилигэр майгыннатан оҥорон таһааран патеннаабыт. Ол күнү эскалатор төрөөбүт күнүнэн сүрэхтээбиттэр. Бастакы эскалаторы Нью-Йорк куоракка Коли Айленд паркаҕа аттракцион быһыытынан арыйбыттар. Ол кэннэ 1911 сыллаахха Лондон куорат метрополитеныгар өлгөмнүк туттан саҕалаабыттар. Россияҕа аан бастаан Москва куорат метрополитенын тутуутугар түөрт эскалаторы тутан уурбуттара биллэр. Онтон СССР-ка аан бастакы дьиэ иһигэр туттуллар эскалаторы «Детский мир» маҕаһыыҥҥа туруорбуттар. Эскалатор икки араастаах. Бастакыта тоннельнай, ол эбэтэр төһө баҕарар миэтэрэ дириҥнээх буолуон сөп эбит. Маны үксүгэр метрополитеҥҥа тутталлар. Иккиһэ этээс икки ардынааҕы. Этээстэн этээскэ тахсарга саамай табыгастаах көрүҥ буолар. Липтэн уратыта диэн эскалаторга быдан элбэх киһи батан ордук түргэнник тиийиэхтээх сирдэригэр тиийиэхтэрин сөп. Билигин үлэлии турар эскалатордар чаас иһигэр 10 тыһыынча кэриҥэ киһини үөһэ-аллараа таһар кыахтаахтар. Быһа холоон сөкүүндэҕэ 50 сантиметр түргэннээхтэр. Мантан сорохторо арыый түргэн, сорохторо арыый бытаан буолуохтарын сөп. Холобур, сөкүүндэҕэ 80 сантиметр түргэннээх саамай түргэн эскалатордар Кытай Гонконг куоратыгар тураллар эбит. Онтон саамай бытааттар сөкүүндэҕэ 45 сантиметргэ тэҥнэһэр түргэннээх эскалатордар Нью-Йоркка бааллар. Буоларын курдук бэйэни харыстанар миэрэлэри манна даҕаны тутуһа сылдьыахха наада. Сыыһа-халты туттууттан сорох дьон араас көрүҥнээх эчэйиилэри ылбыт түгэннэрэ элбэхтэр. Олохпут сиэрэ уларыйан, саҥаттан саҥа тэриллэр баар буоланнар барыбытыгар олус улахан туһаны аҕалаллар. Эскалатор онно биир бастыҥ холобурунан буолар. Инникитин өссө да маннык үчүгэй тэриллэр үксүү туруохтара диэн эрэнэбит. Аскалон Семенов, Дьокуускай. Биллэн турар, эскалаторга эһиги болҕомтолоох буолун диэн этиэтибит. Оҕолу оҕолоох буолларгыт оҕотун аамаҥна ыытыман, оҕону оҕотохтуу ыытыман. Уонна оттон бу күнү атын дойдуларга киэҥ хабааннаахтык бэлиэтииллэр. Оттон Хахабыт сиригэр биһиэхэ эскалаторбыт даҕаны ахсааннаах. Ахсааннаах оло биллэр ханна баары диэх курдук. Сөп, биһигинниин салгыы бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. WhatsApp илдьиттэргитин ыытаарыҥ. Сотору кэминэн онно тохтоон ааһыахпыт. Оттон билигин биһиги Уус Алдан улууһуттан талба талааннаах биһиги биир олохтоохпут туһунан кэпсиибит. Ол курдук Уус Алдан улууһун Мүрү нэһилиэгин олохтооҕо, тарбаҕар талба талааннаах иистэнньэҥ Сардана Бочкарева киһи мэтириэтин олус табыллан үүт-үкчү буоларын курдук быысабайдыырын үгүс киһи сэргиир, сүбэ-ама көрдүүр эбит. Онуоха биһиги кэлиилэрбит Сардана Бочкареваҕа ыалдьыттааннар бу билистилэр. Онон билигин кэлэр сюжетка биһиги көрөбүт, истэбит, үөрэнэбит, баһаалыста. Биллэн турар, киһи мэтириэтин таҥаска иҥнэ-сап көмөтүнэн ылбычча хоһуйар уустуктардаах. Үгүс сыра сылба кэнниттэн бу үөрүйэҕин баһылаабыт Сардана Бочкарева онуоха бастаан кыыл-сүөл мэтириэтиттэн итиэннэ хараҕаттан саҕалыыры сүбэлиир. Тонолуппакка көрөн олорор харах киһи ис дьиҥин, уйулҕатын, настырыанньатын барытын кэпсиэн сөп диэн этэллэр. Онон харах табыллыбата да, ол үлэни салҕыыр наадата суох диэн Сардаана санаатын үллэстэр. Аан бастаан хаалыырбар олох атын ньыманан оҥорор этим. Фетрга сразу көрөн олорон уруһуйдааммын. Онтукайым буллаҕына дьоннорум быысапкалаан бүтэрбиппин кэннэ атын баҕайы маарыннаабат баҕайы буолааччылар. Онтон хайдах маннык ол иһирэйи уларыйбат иһин гына үүт-үкчү гына оҥоруохха сөбүй диэммин толкуйдаан билигин үчүгэй баа ньымалаахпын. Ону дьоннор эргээн ыйытааччылар. Бастаан бу оҥорор киһим мэтириэтин бу телефоммар галереябар сохраняйдыыбын. Маннык бу филизелины ууран баран гелевай ручканан түһэрэн ылабын. Онтуйбун кытаанах таҥаска бээскэ дуу, хыбы дуу, любой хыбы таҥаска өтүүктээн түһэрэбин. Онон онтон пэлсигэ кэтэрдэн бараммын быысапкалаан хаалыыбын. Аан бастаан оттон хараҕыттан хаалыыбын. Хараҕа табылыннаҕына дальше оҥоробун. Хайдах көрөрбүнэн оҥоробун. Бу манан һырдык эбит диэммин манан бу хаппассар, бу манан ити арыы хараҥарар эбит иһин диэммин Түбүк эргэтэрбэр манна бу канитель арааһа баар. Кытаанах даҕаны, һымнаҕас даҕаны, быстразовай лентаны туттабын. Бу таҥаһа бархаттан оҥоһуллубута. Онно бу кытыытын бисеринэн обработкалаабытым. Майгынаабат диэтэхпинэ бүтэрбэппин. Хаҥаттаан оҥорон иһэбин, оҥорон иһэбин, оннук олох эһэттэлиитэ даҕаны оҥоруохпун сөп. Ол бэйэм дьамаарыҥныыр буолла диэхпэр диэри хаҥаттаан оҥоробун. Хаҕалыыбын. Аны бу быысапка хатаан көтүллүбэт. Ол иһин хаҕалыттан аҕалыыгын. Билбиккит курдук бу император Николай II мэтириэтэ брошь быһыытынан оҥоһуллан тахсыбыт. Сардана Бочкарева Романовтар туһунан кинигэни ааҕаат да, иэйиитэ киирэн биир тыынынан быысапкалаан бүтэрбит. Ол курдук хас биирдии оҥоһугун саҕалыан иннинэ бу киһи туһунан билэр-көрөр сүрүн соруктаах. Тус бэйэм санаабар итиэннэ үгүс дьон этэринэн олус табыллыбыт. Бу курдук иистэнньэҥ үлэтин биһирээн, дьон үксүн билиилээх дьону эбэтэр бэйэлэрин сакаастаан оҥоттороллор. Бу маннык брошьтар кэтэ сылдьарга буолбатах курдук. Маннык коллекционнай игин коллекциялыыр игин дьоннор атыылаһаллар эбит. Ыйыталаһаллар, сэҥээрэллэр. Бастаан атыыга таһаарбытым. Онтон атыылаһаары ыйыппыттарыгар бэйэбэр тугум да оһоох эбит диэн санаатым. Уонна инникитин кэргэнин, оҕолорун иин баҕар оҥоруом дуу диэммин бэйэбэр хааллардым. Онон Сардаана баҕа санаата туолан үйэлээх өйдөбүл буолар сыаналаммат коллекция Романовтар дьиэ кэргэннэрэ айыллан-оҥоһуллан тахсаннар, өссө да дьон биһирэбилин ыла, талааҥҥа сүгүрүйээччилэр үксүү туруохтара диэн эрэнэбит. Талба талааннаах биһиги саха олохтоохторугар бу кыбаргытыгар биһиги сүгүрүйэбит, эһиэхэ инникитин ситиһиилэри баҕарабыт. Ити курдук биһиги Уус Алдан Мүлүтүттэн талба талааннаах биһиги биир дойдулаахпыт туһунан сюжеты көрөн астыбыт. Дьэ ити курдук бииртэн биир саҥаттан саҥа талааннаах дьон-сэргэ тахса турар, кэлэ тураллар. Олус үчүгэйдии. Онтон дьэ бу эһиэхэ анаан көрөөччүлэргэ анаан бииртэн биир саҥа, сонун рубрикалары, сюжеттары биһиги биир идэлээхтэрбит эһиэхэ анаан сырдаталлар, оҥороллор, бэлэмнииллэр. Дьэ билигин саҥа рубрика туһунан сырдатыахпыт. Бүгүҥҥэттэн биһиги биирибитигэр Сүрбэ сыл, сүрбэ биирис үйэҕэ диэн рубриканы саҕалыыбыт. 2021 сыл саҥа үйэ үһүс уон сылын саҕаланыыта бу рубрикаҕа бу сүрбэ сыл устата Сахабыт сиригэр буолбут интэриэһинэй чахчылары кытта үллэстиэхпит, доҕоттор. Бу сыллар тухары туох уларыйда, дьон олоҕун уйгута тубуста дуо? Күн ахсын интэриэһинэй чахчылары кытта билсиэхпит. Киһиэхэ саамай күндү кини доруобуйата буолар. Онон бу нэдиэлэ устата доруобай туһунан чахчылары эһиэхэ биһиги сырдатыахпыт. Ол туһунан кылгастык көрөн аһаргытыгар ыҥырабыт. Саха сирин 13 улууһа уһук хоту киэҥ сиринэн тайаан сытар. Ураты айылҕалаах, тыйыс тымныыга олорор хоту дьонун олоҕун укулаата, аһа-үөлэ эмиэ ураты. Онон бу улуус дьонугар-сэргэтигэр хаачыстыбалаах аныгы медицинскэй көмө улахан оруоллаах. Земскэй быраас, Земскэй фельдшер анал программалар олоххо киириэхтэриттэн аҕыс сыл иһигэр Арктика улуустарыгар 193 быраас, 19 фельдшер тиийэн үлэлиир-хамныыр. Ааспыт сылга аан дойдуну аймаабыт хамсык дьаҥа турбутугар 60 медик уһук хоту үлэлии тиийбитэ. 2021 сылга бу улуустарга медицинскэй исписэлиис үлэҕэ тиийиитэ балтараа төгүл улаатыаҕа. Бу быһа холоон 86 киһи. Күн Күндү көрөөччүлэрбит күҥҥүтүн үөрэ-көтө саҕалаан баҕар хастардартан кимиэхэ эрэ тугу эрэ табыллыбатаҕа буолуо, онтон һылтаан эһиги санаарҕааман, инникитин оттон күммүт өссө даҕаны уһун. Бу күн биһиги хаһан да хатыламматын билиэхпитин наада. Онон хас биирдии чааһын, мүнүүтэтин барытын туһалаахтык атаарарга дьулуһуҥ. Оннук кимиэхэ даҕаны хом санааны тутумаҥ, күҥҥүт олус диэн маннык чэпчэкитик, таһаарыылаахтык, санаа хоту табыллан иһэригэр баҕарабыт. Куруутун даҕаны эһигини бу үөрүү, көтүү, дьол-соргу, ил эйэрэ тулалыы сылдьарыгар баҕарабыт. Биллэн турар, эһиэхэ биһиги бастыҥ сюжеттары, уонна интэриэһинэй ыалдьыттары бэлэмниибит. Онон билигин бу үүммүт саҥа чааспытыгар биһиэхэ өссө биир ыалдьыттаахпыт. Уонна оттон Сахабыт сирин үрдүнэн интэриэһинэй дьон, интэриэһинэй түбэлтэлэр, чахчылар тустарынан биһиэхэ бар сюжеттар бар буолуохтара. Дьэ, ону тэҥэ дьэ саха сатаабата суох эһиги сөбүлээн көрөр бу биэриигит эмиэ сотору кэминэн баар буолуоҕа биһиги биир идэлээхпит Айталина Константинова дьэ кэтэһэ сылдьар онон биһигинниин бииргэ буолуҥ билигин саҥа чааска күн-дьыл туруга. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн күнүһүн киин улуустарга 10-13, илин эҥэргэ 7-11, соҕур улуустарга күнүһүн 9, Бүлүү бөлөх улуустарыгар күнүһүн 11-14, Өлүөнэ алын тардыытынан бүгүн күнүһүн 12-14, арҕаа улуустарга бүгүн күнүһүн 9-13, Халыман Дигир улуустарыгар бүгүн күнүс 11-27, Дьааҥыга бүгүн күнүс 14-19, хотугу арҕаа улуустарга бүгүн күнүс 16-24 градус тымныы буолар күүтүллэр. Дьокуускай куоракка бүгүн күнүһүн температура 10-12 градус тымныы буолуоҕа, хотугу арҕааттан үрэр тыал түһүөҕэ, күүһүрдэҕинэ 9 метр аҕылыы түргэннээхтик үрэрэ күүтүллэр диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэрбит иһитиннэрэллэр. Чөл чэгиэн буолуҥ, бэйэҕитин харыстаныҥ, билигин эһиэхэ анаан өрөспүүбүлүкэ сонуннара. Баһаалыста көрүөххэйиҥ. Үтүө сарсыарданан солуну көрөҕүт студияҕа Виктория Федорова үлэлиибин. Спутник В ковид утары быһыыны искэн ыарыылаах дьоҥҥо туруоран саҕалыырга бэлэмнэнэллэр. Бу вакцинаны пациент химияны ыла сылдьар кэмигэр туруорар көҥүллэммэт диэн эттилэр. Итиэннэ эмиэ бу быһыыны улахан аллергиялаах дьоҥҥо туруорар сатамматын туһунан бэлиэтээтилэр. Оттон Спутник В вакцина сааһыттан тутулуга суох дьоҥҥо барытыгар биир тэҥник дьайарын быһаардылар. Бу туһунан Гамалея аатынан киин салайааччыта Александр Гинзбург иһитиннэрдэ. Алтуоннарыттан үһэ саастаах дьоҥҥо бу эмп мөлтөхтүк, бытааннык дьайыа дии санаабыппыт, пациент хас саастааҕа онно оруолу оонньообот эбит диэн бэлиэтээтэ. Специалистар сабаҕалыылларынан бу сыл сэтинньитигэр диэри нэһилиэнньэ уопсай ахсааныттан 70 бырыһыана бука бары ковид утары быһыыны ылыахтара. Оттон Роспотребнадзор салайааччыта Анна Попова оҕолорго маассабайдык быһыыны туруоруу күн бүгүн наадата суоҕун эттэ. Кулун тутар сүрбалта күнүттэн өрүс суолларыгар транспорт уйугун аччатыахтара. Ол курдук биир бастакынан Дьокуускай Аллара Бэстээх хайысханан 30 тоннаттан үөһэ уйуктаах транспорт сырыыта тохтотуллуоҕа. Оттон муус устар бастакы күнүттэн Алдан уонна Бүлүү өрүстэргэ Бүлүү уонна Халыма федеральнай трассанан сырыыга хааччахтааһыннары киллэриэхтэрэ. Бу болдьохтору халлаан туругуттан, муус халыҥыттан көрөн, хамсатан, уларытан биэриэхтэрин сөп. Быйыл Саха сиригэр 4 миллион тоннаҕа тиийэ таас чоҕу хостууру былаанныыллар. Оттон бу салааҕа үлэлиир дьон ахсаана икки төгүл элбиэҕэ. Ол эбэтэр 21 тыһыынча кэриҥэ буолуо диэн этэллэр. Промышленность уонна геология министиэристибэтэ иһитиннэрэринэн 2010 сылтан бэттэх республикаҕа таас чоҕу хостооһун сыллааҕы көрдөрүүтэ сүрбэ тыһыынча тоннаҕа тэҥнэһэр. Онон быйыл да сыллааҕы көрдөрүү үрдүүрэ саарбаҕа суох диэн бэлиэтээтилэр. Онуоха тустаах биэдэмистибэ 2024 сылга 80 миллион тоннаҕа тахсыахтаахпыт диэн былаанныыр. Россия Национальнай гвардията төрүттэмтэ 5 сылын итиэннэ быраабы бэрээдэктиир байыаннайдар 210 сылларын Дьокуускайга бэлиэтээтилэр. Национальнай гвардия састаабыгар күн бүгүн төрөөбүт дойдуга бэриниилээх, хорсун санаалаах дьон олохтоох былааһы уонна бэрээдэги итиэннэ сокуону көрөөччүлэри кытта биир киһи курдук үлэлииллэрин бэлиэтээтилэр. Бу үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ кинилэргэ махтал, эҕэрдэ тыллары эттилэр. Оттон бу федеральнай сокуон быһыытынан Росгвардияҕа бу обществоҕа, государствоҕа куттал суох буолуутун хааччыйыыга кыттааһын буолар. Киһи быраабын, гражданин быраабын көҥүлүн харыстыыр бу аналлаах государственнай военная организация буолар. Бу быһыытынан биһиги үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Уопсайа федеральнай сокуон быһыытынан тоҕус сүрүн соруктар тураллар. Ол курдук общество обществоҕа куттал суох буолуутун уонна общественнай бэрээдэги араҥаччылааһыҥҥа кыттааһын буолар. Терроризмы, экстремизмы утары охсууга кыттааһын, территориальнай оборона көмүскээһинигэр кыттааһын, кыраныыссаны харбылааһыҥҥа көмөлөһүү органнарыгар көмөлөһүү буолар. Сарсырдааҥы сонуммут итинник ситиһиилээх күнү көрсүөххэ диэри. Дэгити курдук биһиги астырдаан оһонуннары көрөн-истэн астыбыт күндү доҕоттор, билигин салгыы эһиэхэ анаан хойутаабыт чыычаахтарга көтүппүт истэбиккэ хаалбыт көрөөччүлэрбитигэр туох тахарый? Үүммүт күнү биһиги үөрэ-көтө көрсүөҕүҥ, үчүгэй, сырдык ыралаах сылдьыҥ диэн биһиги көрөөччүлэрбитин ыҥырабыт уонна дьэ билигин эһиэхэ анаан сарсыардааҥы сулустарбыт тугу түстүүллэрин, сүбэлииллэрин өссө төгүл хатылаан көрүөххэ. Хой бэлэлээхтэр тус олоххор итиэннэ күннээҕи былааҥҥар уларытыы киллэриэххин баҕарар буоллаххына төрөппүттэриҥ, чугас дьонуҥ сүбэлэрэ күүс-көмө буолуоҕа. Интэриэскин көмүскүү үөрэн. Оҕус бэлиэлээхтэр интэриэһинэй киһилиин билсиһии, соһуччу айаҥҥа турунуу күүтэр. Бу күннэргэ олоҕу атын хараххынан көрөрүҥ наадалаах, айар талааннаах буоллаххына ситиһии күүтэр. Игирэлэр, толкуйдамматах этиини ылыныма, үлэҥ миэстэтин уларытаргар тоҕоостоох бириэмэ. Бу күҥҥэ бэйэҕиттэн ураты кимиэхэ да эрэммэтиҥ ордук. Араак бэлиэлээхтэр, саҥа былааныҥ олоххо киирбэтэҕиттэн хомойума, үп-харчы боппуруоһа баҕарбытыҥ курдук буолбатаҕыттан санаа түһүүтүгэр ылларыма диэн сулустар эйэҕитэллэр. Сотору кэминэн эбии харчы кэлиитин күүт. Хахай бэлиэлээхтэр, уруккаттан сырдык ыра оҥосто илдьэ сылдьыбыт баҕа санааҥ сотору кэминэн олоххо киириэҕэ. Чугас киһиҥ көмөтүттэн, сүбэтиттэн аккаастаныма. Кыс бэлиэлээхтэр туппутун көмүс кэриэтэ буолар күннэргэ таах сытыма. Сыал-сорук чопчу, араас бытархайдары ааһан иһэн уларытар кыахтааххын. Ыйааһын бэлиэлээхтэр, сылайбыт санааҕар чугас дьоҥҥор кыыһырыма, элбэх киһи тоҕуоруһар сириттэн тэйиччи сылдьар оҥордук. Күҥҥүн сынньалаҥнык атаар. Скорпион бэлиэлээхтэр, аһыыр аскын үчүгэйдик көрүн, доҕотторгун кытта тыл аахсыма, иллэҥ бириэмэҕин бүтүннүү дьиэ кэргэҥҥэр анаа. Аһыы утахтан дьалты туттунарыҥ ирдэнэр. Охчут бэлиэлээхтэр, эйигин тулалыыр дьону кытта бэрт былдьаһыма, чугас киһиҥ сыыһатыттан иҥнимэ, дьиэлээхтэргин кытта үп-харчы боппуруоһуттан сылтаан кыыһырсыаххытын сөп. Чубуку бэлиэлээхтэр, кураанах кэпсэтиилэргэ бириэмэҕин бараама, билбэт дьоҥҥун кытта алтыһаҥҥын элбэх саҥаны итиэннэ интэриэһинэйи билиэххин сөп. Сүргэн бэлиэлээхтэр, үөрүүлээх сонун истэҥҥин сүргэн биллэ көтөҕүллүө, бииргэ үлэлиир дьоҥҥун кытта сыһыаҥҥа элэккэй буол. Балыктар, кистэлэҥ талааҥҥын арыйаргар тоҕоостоох күн, ыарырҕатар боппуруоскар хоруйу ылыаххын сөп. Ис туруккун бөҕөргөт диэн сулустар сүбэлииллэр. Дьэ ити курдук бөҕөх санаалаах буоллун, күҥҥүт ситиһиилээх, таһаарыылаах, үгүс үтүө түгэннэрдээх эрэ буоларгар баҕарабыт. Билигин биһиги салгыы, дьэ, бүгүҥҥү биэриибит түмүктүүр ыалдьытын көрсөбүт. Ол курдук эһиэхэ анаан көрөөччүлэргэ эрэ анаан олус диэн бэртээхэй сулустар ырыа күрэҕэ ыытыллыаҕа. Онуоха дьэ күрэх тэрийээччитэ Александр Максимов биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ. Кини кытары билигин биһиги сиһилии кэпсэтиэхпит, билиэхпит. Доктор Александр биһи көрөөччүлэрбит бука бары билэллэр, истэллэр, махтанабыт бүгүн оттон ырыабытын кэлэн ылдьыттыылгар. Маныаха дьэ бу сулустар диэн ырыа күрэҕэ полуфиналистара билиннилэр. Дьэ билигин халгыы хайдах барар бу күрэхпит хаамыыта ол туһунан кэпсээрэ. Төһө элбэх киһи кыттыыны ылла Ол сайынан биһи күрэхпитин кулунтар бастакы күнүгэр биллэрбиппит. Онно онус күнүгэр ыла хайаапкалар Инстаграм сирэйин нөҥүө ылбыппыт. Онно Сүүстэн тахха ырыаны көрдүбүт, 92 кыттааччы. Онтон тоҕун дьэ хүмэрдээһин бөҕөтө буолла. Араас Нерюнгриттэн элбэх кыттааччы, Алдантан, Өймөкөөнтөн, Горнайтан, Илин Эҥэртэн киһи ааҕа барбат элбэх кыттааччы. Талааннаах ыччаттар олорон онно көрөрбүтүгэр конкурска кыттарга иһин биир кыттааччыларга тоһоҕолоон этиэххэ наада, репертуар үчүгэйдик көрүөххэ наада. Онно видео качествотын. Дьэ онтон талыллан 15 киһини туспа хамыһыйа көрдө, талан сүүмэрдээн таһаарда уонна дьэ полуфиналга тахсыбыт 15 кыттааччыбыт бүгүҥҥэттэн саҕалаан билигин эстрада театры кэлэн түмсүү буолан эрэр. Онно дьэ наставниктарын тыырыллыахтаахтар. Билигин эстрада театрын сыанатыгар таххан уочаратынан ыллыыллар. Онно 5 наставник олорор. Эстрада театрын артыыстара ол курдук Сахая, Умсуура, Айгылаан, Анатолий Горохов уонна Санита Ай. Дьэ, үстүү кыттааччыны ылыахтаахтар. Били голос системата курдук баран чоҕуна. Таххаллар, ыллыыллар уонна холобура Санита мин ыллабын диир, уонна Горохов ыллабын диир. Онтон талаллар. Онтон ким да талбат түгэнигэр кыттааччы бэйэтэ талар кимиэхэ барар. Онтон үс киһини үстүү киһини ылаллар. Уонна дьэ бэйэлэрин аны репертуартардан ырыаны үөрэтиэхтээх. Ээ, ол артыыстарбыт Ол артыст аха үөрэтэллэр. Ону кытта хас күн аайы бу 15, 16, 17, 18, 19 күннэргэ сарсыардаттан мастер-класстар, хормейстер кытта дьарык буолар. Онтон 19 чыһыла дьэ полуфиналга таххан ыллыыллар ырыаларын. Үс ырыһыт ыллыыр уонна наставник биир киһини хааллар. Финалга таһаарар. Аны. Оччоҕуна ол биэс киһиттэн 15 киһиттэн биэс киһи хаалар. Биэс киһини аны атын үһүс этап дьүүллүүр сүбэ көрөр. Ол хүрбэһэттис чыһыла, куҥунтар хүрбэһэттис чыһылтар муус устар улахан ыччат фестивалигар Триумф уораҕайыгар Галустян ведущайдаах дьэ онно ыллыыллар, онно жюри көрөр, онно тутатына бастаабыт киһиэхэ 100 тыһыынча биэрэбит. Көрөөччү биһирэбилигэр 5 тыһыынча уонна наставника 5 тыһыынча. Бу күрэх эһиги каналгытын кытта Саха национальнай көрдөрөһүттэрэ компания уонна биһиги эстрада театра иккиэн холбоон тэрийэбит. Мен ханах протом аны бу быйыл эрэ буолбакка сылын ахсын ыыттахха ол үчүгэй буолуо дии. Хайда ара манны күүрээн тиийбэт курдук этэ. Арый атын форматтаах. Антуран ыччаттарга аналлааҕа эбит. Ыччаттар 10 аҕыстартан 35-тэргэ дылы. Уһатталаах оҕолор эмиэ ыыппыттар этэ, онно хомойуох иһин условия быһыытынан кыайын киирбэтэхтэрэ. Талааннаах оҕолор бааллар, онно эһиил кыттыахтара булла. Олох оҕотохтуулар, оҕотохтуу бөлөх иин диэн хуох буллаах. Уонна биири били кулун тутар 22 күнүгүтэр эһиги каналгытыгар дьэ уонна туох көстөр. Биэрии быһыытынан тахсыахта. Аха үчүгэй, онно күн ахсын биһи көрөөччүлэр би көрөллөр. Мастер-класстар иин олох ыытыллаллар диэн буолла дии чоҕуна дьэбэттээхэй. Күн аайы биллэр дьону кытта Ырыа тылыттан иин тутулуга суох, сахалыы нууччалыы омуктуу репертуар тутулуга суох те ханныгы талаллар. Вот эттен де холобура репертуардарын үчүгэйдик көрүнүөхтэрин наада диэн. Холобур сүбэ ама курдук эттэххинэ, холобура хайдах ырыалары толордулары уонна хайдах ырыалары ордук толорбуттарын сэргээтигитий? Оттон биллэн турар бэйэлэрин дааннайдарын, бэйэлэрин потенциалларын көрдөрөр ырыалар буолуохтаах. Бэйэлэрин куоластарын, холобур, конкурска кыттар буоллаххына, эн аллараннан үһэннэн ыллыргын, хатаан бэйэҥ куолаһын дааннайын көрдөрүөхтээххин. Оннук ырыалары талан кыттыахтааххын буол дии. Уонна видеоҕа уһулларгар ол этикетын эмиэ тутуһан, ол хайдах билиһиннэрэн суруйаргын эмиэ барытын көрөн, конкурска хайдах убаастабыллаахтык сыһыннаһыын эмиэ көрөҕүн ити барыта эмиэ Оттон маннык быһа холоон көрдөххө иһин биир уруккаттан олох оскуолар дьахтан ыллыыр үөрүйэх оҕолор кэллэхтэр үдэ. Үөрүйэх оҕолор кэлэллэр. Уонна оттон өссө биир туга диэн бу 19 чыһыла полуфиналга финалисттары быһаарабыт дии. Биэс финалистка фонограммаҥ оһуллар. Сөп. Онно эмиэ түргэнник били онно эмиэ көрөбүт мастерстволарын төһө түргэнник дьэ бу ырыаны үөрэтэн барыта түргэн сып-сап биэс ол 19 чыһылта фонограммаҥ оһуллан барар уонна хүрбэһэттис чыһылаҕа ол онно ыллыахтаахтар бу. Ол иһин профессионализм миннэ дьэ төһө маннык хваткайдара төһө күрэххэ бэлэмнээхтэр эмиэ көстүөх. Вот эти сүрүн кыйылаах холобура эстрада театрыгар холобура хыстан иин бербат үлэтигэр хамнаһыгар иин холобура оннук ииннен оһохта. Онтон ити кыйбытын кэннигитен испэккэ киин алгы тутан хайыннаран холобура. Наставник холобура иддьэһдьэн хөп. Иддьэһдьэн хөп наставник улиһин ити ананыллан дьэ наставника улиһин ити эми биримиэ бериллер. Оттон хаамай ыраах ханнык улуустан кэллилер бүгүн долгуйа то көрсөй билсиһэр тахтара дьэ. Аха. Төһө араас сиртэртэн кэллилэр быһылааҕай? Бу диэн бу диэн чопчу этэр кыам ху Билигин билигин бадьа баран Билигин хас чаастан буолар уонна хайдах быһылаах Билигин аха билигин дьэ телевидениебыт кэлэн билигин тоҕустан 9 чааска сбор буола турар. Онтон мунньах буолан онтон сэрэби эмиэ дьыаланы быһаарар. Били бастыгы таххабын да бүтэһик таххабын да. Били бастыгы таххан бар ыллаабыккын кимэр ылан ким аны били наставнигын үс киһитэ туолан хаалла халгыы ылба. Дии баҕарбыт наставнигар. Ону барыта били телевизионный версия барыта хуллуоҕа хайдах долгуйан кимиэхэ барыам мин баҕарабын холо сахаайаҕа диэбитэ айгылаан ылан кэбиһиэҕэ. Холобур оннук курдук эмиэ буолуон сөп. Хайдар били баат эмиэ быһаарыах курдук эбит. Баат эмиэ быһаар. Онон онтон эмоция өттүнэн телеверсия өттүгэр эмиэ интириэһинэй оҕус буолуо диэн көрөөччүлэргэ. Бэйэлэрин билиһиннэр фабрика звезд курдук буолуохтаах. Оннук курдук буолуохтаах. Дьэбэт. Чэбэт олус үчүгэй. Үрдүк таһымнаахтык аһаргар баҕарабыт. Кэлин ылдьытаабыккар сиһилии ерэ хоро кэпсээбиккэр махтанабыт. Дьэбэрт интириэһинэй бырайыгы кэтэһэбиттэ. Онон дьэ көрөөччүлэрбит аха интириэһиргиир буолуохтаахтар, долгуйа кэтэһэр буолуохтаахтар. Күндү көрөөччүлэрбит билигин салгыы биһиги киһи ситиһилээх сылдьарыгар, киһи ситиһилээх буоларыгар туохтан саҕалыахтааҕый, манна туох сүбэлэр-амалар бааллар, ол туһунан кэлэр кылгас сюжеты болҕойон ааһаргытыгар көрөбүт, баһаалыста. Ситиһиилээх буолуоххун баҕараҕын дуо? Биллэн турар, дьон-сэргэ бары ситиһиилээх дьон кэккэтигэр киириэхтэрин баҕараллар. Олох устун баран иһэн хайдах гынан олохпун уларытыахпын сөбүй диэн токкуй бөҕө буолар. Биир өттүттэн үлэ баар курдук дьиэ кэргэн, доҕордор, атастар, оҕо-уруу, хаһаайыстыба, кредит, ипотека. Барытын уларытарга киһиэхэ хорсуна тиийбэт. Санаабытыгар биһи тулалыыр эйгэбит уларыйыахтаах, оччотугар бэйэм да уларыйыам диэн буолар. Ол сөптөөх этии буолуо дуо? Толкуйдаан көрүн эрэ. Бастатан туран, олоҕуҥ уларыйарыгар эн бэйэҥ олоххо сыһыанын уларыйыахтаах. Билигин кэлбит балаһыанньаҕар эн бэйэн этиибити ким да күүһүнэн сиэтэн аҕалбатаҕа. Оннооҕор эн оннугар быһаарбыт да буоллахтарына, ол эн бэйэҥ быһаарыыҥ буолар. Тоҕо? Тоҕо диэтэххэ утарсыбакка сөбүлэспит буоллаҕын. Хойутаатым диир буоллахха олоххун тупсарарга хойутуур диэн өйдөбүл суох. Бастатан туран бэйэҕин кытта ситимнээх буолуохтааххын. Бэйэҥ хайдаххын таптыах тустааххын. Дьэ ол кэннэ тугу тупсарыахха сөбүн ырытыахха сөп. Билигин аҕыйах туһалаах сүбэлэри истэр, бэйэҕэр туһаннаххына олоҕуҥ соһуччу тупсан барыаҕа. Сүрэҕэлдьээһин. Дьон санаатыгар сүрэҕэлдьээбэт эрэ киһи ситиһиилээх буолар. Оннук буолбатах, сүрэҕэлдьиир да киһи элбэҕи ситиһиэн сөп. Онно сүрүн идеята бэрээдэктээхтик сынньаныы. Ол аата ханнык эрэ бириэмэни талан ылан аҥардас бэйэҕэр эрэ аныахтааххын. Тугу кумматаххын толкуйдаа, тугу сөбүлүүргүн булгуччу оҥорор буол, ороҥҥо сытан хаалыма. Кыраттан долгуйуу. Ити элбэх киһиэхэ баар буолар. Долгуй да долгуй, буолары буолбаты уруһуйдаан көрө-көрө. Манна өйдүөххэ наада ханнык баҕарар түмүк үчүгэй өрүттэрдээх. Холобура, комплекс отличника диэн устудьуоннарга баар. Дьэ биирдэ үс ылан баран сордонуу бөҕөтө буолаллар. Баҕарар үлэҕэр киирэргэ диплом өҥө улахан оруола суох. Онно киһи баҕата уонна билиитэ ордук оруоллаах. Үлэлии сылдьан кыраны сыыспыт буоллаххына эмиэ хомойор туһата суох. Кыраны кыра курдук аһардан аныгыскыга хатылаабат буоллун да онон бүтэр. Эппиэтинэстээх буоларга үөрэнии. Кэргэним сөбүлээбэт, оҕолоох хайдах тахсыахпыный, атын үлэҕэ ким миигин ылыай, спордунан дьарыктанар бириэмэни ылар, сыаналаах баҕайы, онтон да атын куотунууну туттааччыгын да. Киһи бэйэтин эппиэтинэһин атын дьоҥҥо түбэлтэҕэ түһэрэр идэлээх. Токуйдаан көрдөххө, олоххор буолар түгэннэр эн бэйэн эппиэтинэскэр. Ханнык өрө-өрүтүн уларытыаххын баҕараҕын? Баһаалыста, атын дьону сатабылы күүтүмэ, ыл да оҥор. Эн элбэҕи оҥорор кыахтааххын, ол эн бэйэҥ эппиэтинэскэр. Сарсыарда сатамматаҕы күн иһигэр илдьэ сылдьыы. Сарсыарда массыынам собуоттаммата, хойутаатым, кыыһырыстым, ол иһин күнүм оннук ааста диэччигит дуо? Дьоллоох киһи түбэлтэттэн тутулуга суох. Массыынан собуоттаммата, автобус баар. Хойутаатын, аныгыскыга эрдэ тураар, кыыһырыстын, эйэлэстин. Туох эрэ кыра куһаҕан буолла да барыта куһаҕан диэн буолбатах. Ити бэйэни программалааһын диэн буолар. Дьоллоох ситиһиилээх буолар уустук курдук. Куһаҕаҥҥа киһи түргэнник болҕомтотун уурар. Күндү көрөөччү, барыта эн илиигэр. Олоххун уларытыаххын баҕараҕын, бэйэҕиттэн саҕалаа. Оннук саамай сөп киһи олоҕо, күннээҕи олоҕо, саҥа күнэ, киһи уопсайынан хас биирдии хардыыта биллэн турар бэйэтиттэн эрэ тутулуктаах. Дии онон дьэ сарсыардаттан эһиги барыта үчүгэй, барыта миэхэ табыллар диэн санаанан салайтара сылдьыҥ. Уонна билигин биһиги Саха сатаабата суох кэрчиккэ бүгүн биһиги биир идэлээхпит Айта Константинова кими сырдатарын, кими кэпсиирин туһунан билигин биһиги билиэхпит. Үтүө сарсыардан Айта. Айта дорообо, бүгүн кими кытта кэпсэтэҕин тылы ыйыта биэрэбит. Ньургуйаана Роман, күндү көрөөччүлэр, бүгүн саха сатаабата суох диэн бииригини биир талааннаах киһини сырдатаары олоробун. Биһиги буоттан былыр-былыргыттан бу уот ситимэ кэлиэн иннинэ бары то чүмэчиннэн уоттанан олорбуттара. Ол курдук билигин чүмэчини дьиэ киэргэтээһиҥҥэ бу бэйэ туоҕун ис туругун уоскутарга аналлаах буолар. Онон бүгүн Светлана Сидорова биһиэхэ чүмэчини хайдах оҥорорун туһунан кэпсиэҕэ. Ону таһынан бу сыттаах сашеми эмиэ хайдах оҥоруохха сөбүн туһунан сиһилии кэпсиэҕэ. Онон аҕыйах мүтэнэн биһини кытта холбоноорун, бииргэ буолаарыҥ диэн ыҥырабыт. Чэбэт, күүтэбит, кэтэһэбит, күндү көрөөччүлэрбит ити курдук саха хатаабат оһуох диэн кэрчиги билигин аҕыйах мүнүүтэннэн биһиги ханаалбытыгар көрөөрүҥ диэн ыҥырабыт. Аха. Сөп, дьэ күндү көрөөччүлэрбит салгыы биһиги Амма улууһугар тиийэбит. Ол курдук Алтан нэһилиэгин уран тарбахтааҕа Матрена Неустроева кылтан, сиэлтэн, туостан кини араас дьэдьэрэкээн оҥоһуктары, киэргэллэри оҥорор. Ону бу кэнники кэмҥэ маастар фанераттар фанераттан, хаптаһынтан быһан дьиэ туттарга аналлаах бу тэрили, туттар малы-салы, мебели оҥорор эбит сөп. Билигин ону көрүөххэ. Амма Алтатын олохтооҕо бэтэринээр идэлээх Матрена Неустроева кылынан, сиэлинэн дьарыктаммыта алтыс сыла. Матрена Петровна сахалыы тыыннаах оҥоһуктары, дэйбиирдэри, харысхаллары, сэлээппэлэри, суумкалары өрөн оҥорон дьон-сэргэ биһирэбилин ылар. Кини талааннаах тарбахтарынан бигээн таһаарбыт оҥоһуктарын дьон үксүн бэлэххэ ылар эбит. Ханна да маастар-кылаас үөрэммэтэҕим дьон тугунан били батсаап үйэтэ диэбиккэ дылы ону көрөммүн бэйэм дьонтон көрөн ол лобзига эмиэ маннык хайдах оҥороллор эмиэ ханна даҕаны дьонтон мин көрбөтөҕүм материалына эмиэ маннык сап Бытаххай туохтан мин ол мастер-класс ыыта сылдьыбытым. Бу маннык киэргэллэр үксэ бэлэххэ инин бараллар. Матрена Петровна кэнники фанераттан араас оҥоһуктары быһан оҥорон, манна чугас дьонун, кэргэнин, уолун кытта интириэһиргэтэн, дьиэ кэргэнинэн дьарыктанан саҕалаабыттар. Ол курдук сибэкки уурар иһиттэн саҕалаан ыскамыайкаҕа тиийэ араас оһуордаах оҥоһуктары кыһан чочуйан таһаараллар. Фанераннан дьарыгырбытым ити икки сыл буолла. Кыыһым хаҥа дьиэтигэр кирэйгэ малааһыныга тугу эрэ оҥорбут киһи диэн маннык аан үрдүтүгэр киэргэл оҥорбуппут, онтон уже онтон сөбүлээн, онтон дьарыгыран барбытым. Онтон былырыыҥҥыттан кэргэним көмөлөһөн, кини эмиэ сөбүлээн, онтон уолум кэлэн билигин бэйэм уруһуйдуубун эрэ, бэйэлэрэ быһаллар. Хаҕаа сири кирдээнэ буолбатах, бэйэбит оттон бэйэтэргэ материал баара буоллар, күн аайы да хайыахпытын баҕарабыт. Идея элбэх. Идея элбэх. Билигин бассаап үйэтигэр туох барыта интернеккэ көрүөххэ. Матрена Петровна оҥоһуктарын истиҥник саныыр дьонугар бэлэх уунарын туохтааҕар даҕаны ордорор. Маны таһынан дьоҥҥо туһалаах буоллун диэн маастар-кылаастары куйаар ситимин нөҥүө эмиэ ыытар. Өлөөҥҥө тиийэ, Өлүөхүмэҕэ тиийэ хакаһан барбыта. Чэ, кыралаан. Та бэйэм мастер-класс алта группалаахпын дуу? Ким баҕалаах үөрэнэр. Удамыр. Бассаап нөҥүө. Кыратык оннук дьарыгырабын. Оны республиката барытыттан баар. Ааха, элбэх. Онтон онтон. Туохха холобур үөрэтэҕитий? Үксүн кыл өттү, кыл сиэл өттү. Аа, барыта кыл өттүнэн. Ити бырааһынньык кэмҥэ хороҕо босхо баратын ыытар. Бырааһынньыктаннын диэммин. Все бу кылбына сиэбинэн. Субу курдук Неустроевтар дьиэ кэргэн сөбүлүүр дьарыктарын булунан, араас оҥоһуктарынан бар дьону сөхтөрөллөр, үөрдэллэр. Лия Яковлева, Михаил Юмшанов, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма. Неустроевтар дьиэ кэргэттэригэр махтанабыт, ити курдук инникитин киилэргэ ситиһиилэрин, амарах элекке бэҕэтин ахтылҕан ыар санаа хаһан да кууспатын, ити курдук мэлдьи үлэлии-хамныы оҥоро сылдьын диэн баҕарабыт. Тута сылдьыҥ диэн баҕаһанаабытын тиэрдибин. Хайдары инник бииртэн биир араас улуустартан, Сахабыт сирин оттон араас улуустарыттан биһиги күннэтэ ити курдук сатабыллаах, дьоҕурдаах дьону көрөбүт, уонна хайдары сөҕөбүт дии Рома. Уонна ити курдук бииртэн биир хатыламмат талааннаах дьон баара олус үчүгэй. Онон дьэһигэ эмиэ бэйэҕит инник сатабыллаах, ону-маны оҥорор, айар-тутар буоллаххытына суруйаарыҥ, биллэрээриҥ бу курдук биһиги сырдатыахпытын сөп. Оннук. Эһиги ыытар WhatsApp илдьитэргитигэр өҥөс гынарбын көҥүллээҥ. Бүгүн Дьокуускай куоракка олорор кыыспын Любомираны төрөөбүт күҥҥүнэн Эҕэрдэлиибин. Баҕарабын туох бар үчүгэй кэрэни эҕэрдэни кытта ийэҥ суруйар. Салгыы барабыт Орто Халыма сылгы ыытар олохтооҕун Александра Васильевна Сивцеваны 75 сааһын туолбут өрөгөйдөөх күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит. Сир үрдүгэр баар бары үчүгэйи кэрэни кытаанах доруобуйаны, чөл туругу баҕарабыт. Этэҥҥэ сырыт, Люба, Володя Слепцовтар эйиэхэ эҕэрдэлэрин буһас сырды биһи нөҥүө ыыталлар. Аха, дьэ олус үчүгэй. Билигин салгыы аны биһиги Үөһээ Бүлүү улууһун Кэнтик нэһилиэгэр тиийэбитсэ. Бу манна Кэнтик нэһилиэгин Чап Уустар диэн түмэлигэр ааспыт сылга Рожденные в СССР диэн анал муннук тэриллэн дьон-сэргэ сэҥээриитин ылла дииллэр. Ыраахтан, чугастан бу ыалдьыттар, дьон-сэргэ кэлэннэр дьэ бу маны көрөллөр-истэллэр эбит. Биһиги эмиэ ону көрүөххэ. Ааспыт кэм ааспат арахпат ахтылҕана төрөөбүт дойдуну, сири-уоту, чугас дьону бэл диэтэр тутта сылдьыбыт малы-салы кытта ыкса сибээстээх. Үөһээ Бүлүүн Кэнтик нэһилиэгин Чап уустарын түмэлигэр тэриллибит «Рожденные в СССР» диэн анал хоһугар киирдэххэ, чахчы да ол ыраах кэмнэргэ сиэтэн илдьэргэ дылы. Онтон бу выставка турара диэн буоллаҕына 2015 сылга оскуола 15 15 сыллаах юбилейыгар анаан дьоннор интириэһиргиэхлэрэ дуу, оҕо дуу диэмэ мунньубутум, ыаллартан аҕалбытым. Бу үксэ буоллаҕына Баһылай Иванович Алексеев уонна Федоров Юрий Алексеевич кэннэ тураллар манна. Ээкэйдэрэ. Орохтор буоллаҕына бу холобур радиоланы буоллаҕына Алексеев Александр Афанасьевич биэрбитэ турар. Уонна бу манна бэйэбит туохпуту дьиэбит эриин онтон хаалбыт туохтар сылдьаллар барыта. Ону интириэһиргииллэрэ бэрдин бастаан ону ол эрэ выставка эрэ курдук көрдөрүөх дии санаабытым наратан онтон уже билим постоянный туох буолла эбиллэ турар суонтакабыт күн аайы инньэ гынан ол дьоннор интириэһиргииллэр эбит диэн тураллар маннык постоянная экспозиция курдук. Онтон буолдаҕына Рассвет буолдаҕына ол Юрий Алексеевич биэрбит туга Бастакы телевизордартан биирдэстэрэ Рассвет Красноярскай оҥоһуллубут телевизордара. Ону буоллаҕына кинини биһиэхэ телевидение 75 сыллаахха кэлбитэ. Ол онно бастакы кэлээччи телевизорда барыта манныктар этэ. Аны бу телевизор маны стабилизатора үлэлээбэт. Аны уоппуханныы турар, инньэ гынан Хайаан да стабилизатордаах курда биирдэ. Бэйэтин холботоххо сразу лампа умайа хаалар. Урукку кэминээҕи харчылары, мааркалары, кэмпиэт сууларын кытта биир сүрүн миэстэни испиискэ хахтарын уруһуйдара ылаллар. Киин ититэр систиэмэ киириэн, күөх төлөн кэлиэн иннинэ бу дьоҕус хоруопкалартан хас биирдии дьиэ сылааһа улахан тутулуктаах буолара. Испиискэ хаатыгар сыһыарыллыбыт араас тиэмэлээх этикиэккэлэри мунньууну филумения диэн ааттанар. Үөскэ үскэрэ маннык тугунан тематическай туохтардаахтар тастарыгар сыһыараллар эбит. А так омуктар кэннэр буоллаана үксэ реклама буолар эбит. Ону буоллаана он тохсус үйэбит үтүттэн хаҕалаан маннык туохтары сыһыартыр буолбуттар. Туонна бу урукку испиискэлэр коробкалары буоллаана барыта мас фанеранан оҥоһуллубуттар. Эбэм Кондукова Екатерина Ивановна кириэйдии олороро. Оруону бу этикеккэлэри кириэйдии олороро көстөр. Кини мунньубут тугахтара сылдьаллар бу. Манна буолла түөсүстэн тахха этикетка бар. Киһи сөҕөрө диэн сорох тэриллэр күн бүгүҥҥэ диэри үлэлиир кыахтаахтар. Дьон оннук кичэллээхтик харайан уурар эбит. Ол курдук 1970 сыллардааҕы диафильмҥа билигин да саҥата суох устуоруйалары көрүөххэ сөп. Онто буоллаана урут телевидение кэлэ даҕаны хаамай дьэ биин тириэргиитэри быйдьа остуоруйаны кэстүүбүтэрин ону биһи оһоххо көрөөччүбүт табили манна холбоон көрдөрө төһөннө ыраах барааннан оччонно улахан ону мана ириэскээн тураран биэрэн дьэ уонна бии киһи ааҕааччы буолар итиннэ остуоруйаны Өссө сорохтор бөрүөттээн биэрэллэр. Дьон-сэргэ ордук саастаах өттө бу анал хоһу олус чугастык истинник ылынар. Сорохтор бэйэ баҕатынан эбии экспонаттары аҕалан туттараллар. Онон урукку кэми санатар мал-сал күннэтэ биллэн, ис хоһооно кэҥээтэр кэҥээн иһэр. Василена Федотова, Дмитрий Абрахов, Саҥа күн, Үөһээ Бүлүү. Дьити курдук Үөһээ Бүлүү Кэнтик улууһугар нэһилиэгэр биһиги сырыттыбыт. Ити уоннатон бүгүн күннээххэ бу курдук бүгүҥҥү биэриибитин биһиги ыытааччылар Роман Алексеев уонна Нюргиана Батуева түмүктүүбүт. Күнү күлэр этэҥҥэ сылдьыҥ, чөл чэгиэн буолуҥ. Бу үүммүт нэдиэлэ эһиэхэ үөрүүнү-көтүүнү, ситиһиини табыллыыны аҕаллын. Кэлэр бу нэдиэлэ устата биһиги биэриилэрбитин сэргээн көрүҥ диибит. Билигин клип көрөбүт. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри тэҥҥэ сылдьыҥ.